איך האב געכאפט אזעלכע טשילס. שבת א דזשאב. איך האב געזאגט נעווער אין מיי לייף. סאו וויאזוי האט זיך קרבתנו אנגעהויבן? ביי די דרייסיג יאר דארף איך אונען אדער א הויז אדער א ביזנעס. אונקלוס איז שווער ארויסצוזאגן. קודם האט יעדער געוואוסט פון קרבתנו, מ'האט נאר געמיינט ס'איז פאר גע'גט'ע מענטשן. אט וועלכע פוינט ביסטו געווען לייק איים אוט? און געבליבן מיט א לאך פון הונדערט טויזענט דאלער. הונדערט טויזענט דאלער? ווען כ'בין אין ישיבה האט מען געמוזט מעביר סדרה זיין מיט די תפילין, מ'האט נישט געטארט גיין פאר פרישטאג פאר מ'ענדיגט און אויב האט מען געענדיגט צו היינט האמיר אברומי רינגל, די אונער פון רינגל ענד קאו, און איינער פון די גרינדערס פון קרבתנו, א וואלונטיר פאר די טרעוולינג חסידים, און האלט יעצט אינמיטן לאונטשן א נייע ארגענעזעישן וואס גייט הייסן אדער הייסט שלשלת. סאו אברומי. פיני, איך גלייב נאך אלץ נישט האסט מיך קאנווינסט צו קומען דא. פירסט איי גאטע סעי סאמטינג אבאוט פיני. ווער איי גאט טו נאו יו איז געווען אין דיין אפיס איז געווען אונטער מיין אפיס. און איי וואס אלוועיס עמעיזד, כ'געדענק ווען דיין דאווענען האסט מיך גערופן צו מנחה און מיך אנגעשריגן פארוואס איך קום אייביג אן די לעצטע מינוט צו מנחה און דו הייסט. מאכסט מיך בלאשן. ביסט אן עמעיזינג פערסאן, איט וואס גרעיט טו געט טו נאו יו. טענק יו, און ביי די וועי אונז האבן זיך נישט געטראפן מיט אפיסעס אפסטעירס און דאונסטעירס, די ערשטע מאל וואס אונז האבן זיך געטראפן איז כ'האב געמאכט א א איווענט, א מארקעטינג איווענט אין אינוועסטערס באנק, רייט רייט. דארט מיין איך האבן זיך געטראפן די ערשטע מאל, ביסט געקומען צו די איווענט און כ'מיין דארט דארט האב איך דיך געטראפן, סאו עניוועי, רעד צו אונז אביסל וועגן רינגל ענד קאו. ווי ביסטו אנגעקומען צו דעם? וואס האט דיך געמאכט אריינגיין אין די ביזנעס? וואס איז די ביזנעס? און לאמיר הערן אבאוט איט. סאו כ'גיי אנהייבן קודם מיט וואס איז די ביזנעס, און דען האו איי גאט טו איט. רינגל ענד קאו איז א פראפעשענעל בוקקיפינג סערוויסעס ענד סי עף או סערוויסעס וואס טוט פאר פאר ביזנעסעס ווי טעיק אווער אלל די העדעיקס און פון פון די פיינענשעל פארט פון די ביזנעס, אקאונטס ריסיוועבל, אקאונטס פעיעבל, די פעיראל, די טעקסעס, די האול ניין יארדס, די בענקס, סערטען, ס'דא טו די לעוועל ווי ס'דא קלייענטס וואס קומען ארויף אין אפיס מיט זייער גאנצע פעקל מעיל מיט זייער מעגעזינס וואס זייער ווייב האבן געארדערט מיט די אינוויטעישאנס צו די חתונות לייגן עס אראפ און וואקן ארויס זיי ווילן דערפון גארנישט וויסן. דעי דזשאסט טעיק קעיר אוו עווריטינג און לאז מיך אפ. וויטש איז איי פיינד איט טו בי א העלטי טינג ווייל ער פארשטייט אז ער האט צו ער איז א גוטע פלאמער א גוטע עלעקטרישן אדער א גוטע בעקער אדער וואטעווער ער איז ער קען דאס זייער גוט און פעיפער ווארק און אפיס ווארק און חשבונות פון געלט איז נישט זיין זאך און דזשאסט. בעסיקלי, דו ראן די ביזנעס, איך גיי קעיר נעמען פון די זאכן וואס דו ווילסט נישט דיעלן מיט, די אלע זאכן, געלט וואס קומט אריין, געלט וואס גייט ארויס, איז נישט דיין העדעיק, דו ראן וואס דו דארפסט ראנען, און איך נעם קעיר פון די רעסט. יא, דעטס אין א נאטשעל. איטס א ווערי ווי וואס אונז זעמען, ס'דא זייער אסאך בוקקיפינג קאמפאניס אוט דער, און וואט איי פיינד אז אונז זעמען דיפרענט איז ווי דו געט ווערי פערסענעל מיט די קלייענטס, ווי געט ווערי אינוואלווד ענד ווי טעיק איט טו די נעקסט לעוועל אן א סיריעס נאוט אין די סערוויס און די רילעישאנשיפ, און ווען א ביזנעס ווען א קלייענט איז סוקסעספול ווי ריעלי פיל ווי דזשויפול פאר איט, ענד ווען א קלייענט גייט דורך א סטרעס אדער א העסל, וויר אין איט טאגעדער וויט הים. צו ס'איז ווען איינער זיין מעין גיי האט זיך אפגעזאגט אדער קודנט שאו אפ אדער עני אנדערע קרייסיס דען וויל סטאפ דראפ ענד ראן וויל גאו אווער וויל סי וואט ווי קען העלפ ענד אסיסט פאר די ביזנעס נאט טו בי היט ביי דעט. דו האסט ביסט געגאנגען אין סקול פאר דעם אדער דאס איז א זאך וואס דו האסט דיך. יא, סאו סקול האב איך גרעדזשועיטעד די בעלזע אקעדעמי. איך די סאטמארע. יא, סאו ווי בין איך אנגעקומען די ערשטע מאל וואס איך האב געזען קוויקבוקס מיט בוקקיפינג איך בין איך בין געווען א וואס האט געהייסן די אלטע בחור, כ'מיין היינט הייסט שוין יונג. דאס האט דאך א מעלה, מ'ווערט פון א אלטע בחור א יונגערמאן. יא. און אויך פון א אלטע יונגל צו א יונגע בחור. כ'האב געהאט א דזשאב און כ'האב נאך אלץ געדארפט האבן וואס צו טון די עקסטערע שעות ביינאכט, און מיין פרענד מיט וועם כ'האב געארבעט זאגט מיך ס'איז דא עפעס א קורס, ילד וילדה מאכט עפעס א קורס, ס'קאסט נישט קיין געלט, בוקקיפינג, קוויקבוקס, זאג איך אים נאר וואס. אונז האבן עניוועי נישט צו טון, לאמיר גיין, לאמיר עס דזשוינען צוזאמען, מ'וועט האבן פאן, מ'וועט שוין, שוין מיטגעברענגט נאך צוויי בחורים. וואס האסטו געטון א גאנצע טאג? וואס האסטו געארבעט מיט? כ'האב געארבעט אין אדרמה, אין די וועירהאוז. וויפיל יאר צוריק איז דאס געווען? כ'בין א בחור, וויפיל יאר צוריק? טווענטי סעווענטין? אה, אקעי. סאו די גאנצע רינגל און סארי, טו טאוזענד סעווען? טו טאוזענד סעווען, סארי. אה, אקעי. יא, סארי. כ'מיין דעמאלטס. ס'איז געווען מיין ערשטע דזשאב, כ'האב געארבעט דארטן. און זעמיר געגאנגען צו די קורס, סתם פאר ענטערטעינמענט פערפעסעס. ס'האט וואס צו טון. יא. ס'איז געווען זייער גוט, נישט געקאסט קיין געלט, מ'האט געהאט א טיטשער, ער האט אויסגעלערנט קוויק בוקס. כ'האב מיין לעבן נישט גע'חלומ'ט איך גיי עס אמאל יוזן, ס'איז געווען גוט צו שטופן צייט. און נאכדעם האב איך חתונה געהאט קיין ארץ ישראל, געוואוינט דארטן א יאר א האלב. פון א חודש נאך מיין חתונה האב איך געארבעט, איך האב געוואוינט אין אשדוד, כ'האב געארבעט אין ירושלים, פון א גלייך א חודש נאך די חתונה האב איך אנגעהויבן. אין ירושלים ארבעט מען? זעקס אבוויעסלי, זעהט זיך זיי האבן נישט געקענט טרעפן אין ירושלים ארבעט האט מען געברענגט פון אשדוד. סאו איך בין אויפגעשטאנען זעקס אזייגער געווען די באס ס'איז א פארטי פייוו מינוטס דרייוו, ניין? יא, די באס איז ארויסגעפארן זעקס אזייגער איך דארף זיין ביי די באס סטאפ. מארגן איז געווען א מנין אויף די באס, ביי שמונה עשרה האט די באס געפולט אין די שאלדער. זוכט איר א וואקאציע נישט ווייט פון אייער היים? ווילט איר צושטעלן א געשמאקע שבת פאר אייער פאמיליע? האט איר א שמחה אין לעיקוואוד? זוכט איר א צייטווייליגע דירה אין לעיקוואוד? לעיקוואוד האוסטס איז אייער ענטפער. די העכסטע סטאנדארט ווילאס, דירות, און רחבות'דיגע הייזער, צוגעשטעלט אויפן שענסטן פארנעם, לעקזשוריעס און רייך. א כשר'ע קיטשן און רחבות'דיגע צימערן, הערליכע עס-צימערן פאר די גאנצע פאמיליע. מיר וועלן קיינמאל נישט מיד ווערן פון צופרידנשטעלן אונזער קאסטומערס. א וואקאציע ביי לעיקוואד האוסטס וועט זיך געדענקן פאר לאנגע יארן בעזר השם. לעיקוואד האוסטס, דער סימבאל פון קוואליטעט און סערוויס. און איך געארבעט פון זיבענע ביז זעקסע, זעקס דרייסיג, אנגעקומען אהיים זיבן דרייסיג, אכטע. סאו פאר שלום בית פערפעסעס איז געווען פערפעקט, איז געווען זייער גוט, ווייל גלייך נאך די חתונה געווען אינדרויסן פון דערהיים פאר די גאנצע טאג. געארבעט אין א פרינטינג שאפ, ס'הייסט גראפטשיק. אקעי. וואס האסטו געטון חוץ פון קוקן וויפיל אזייגער מ'ענדיגט ארבעטן? סאו זיי האבן געהאט א דיפארטמענט פון פרינטן בלופרינטס, וואס איז געארבעט די ארקיטעקטס אדער די דיזיינערס האבן אריינגעשיקט די פייל, מ'האט עס ארויסגעפרינט. די ריזיגע גרויסע ראול. ריזיגע גרויסע ראול, ס'איז געווען קאלער, די בלעק און ווייט, מיט א, ס'פרינט זיך ארויס, מ'האט א מאשין וואס פאלדט עס, און מ'דארף עס שיקען מיט א ראבער צוויי חברה אויף טוסטוסים. זאכן וואס ער דערציילט דא אין ארץ ישראל דא די מינע זאכן מען בויט בלופרינטס מיט מען ארבעט יונגערמאנטשיק ארבעט ביי גראפטשיק. קאנסטראקשען איז נאר אין ניו יארק, הא? אין ארץ ישראל בויט מען פעסט, ווערעווער יו גאו, דו ווייסט דאך אלעס קומסט אן אין דעוועלאפמענטס דארטן ספעשעלי איי דאנט טינק אין מאה שערים וועסטו זעהן עני קאנסטראקשען באט. יא, ס'איז דאך דארטן א וואר זאון. ס'דא איין זאך וואס מ'טוט דארטן איז מ'האלט אין איין אינדזשעניר זאגן וויפיל גלו מ'דארף צולייגן פאר די ווענט זאל זיך האלטן, סאו מ'לייגט די לוויה צעטלעך באט. כ'האב פארדינט 25 שקל א שעה. אקעי. אין דאלער איז דאס? ס'ווענדט זיך וועלכע טאג. בערך. לעטס פוט איט, איך בין אהיימגעקומען מיט 5000 שקל א חודש איז אבאוט א חודש נישט א וואך סאו בערך צוועלף הונדערט דאלער א חודש יא. ס'איז אסאך געלט. אינגערמאנטשיק ביי גראפטשיק. געארבעט פאר דעם דרייצן אהאלב שעה א טאג ווייסט ס'געווען יא. עניוועי סאו בקיצור ביסט געווען אין ארץ ישראל ווי ביסטו אנגעקומען קיין אמעריקא יאר און א האלב נאך די חתונה איך בין געגאנגען צו מיין באס כ'האב אים געזאגט אז איך דארף א רעיז צו דרייסיג שקל א שעה זאגט ער מיך טווענטי סעווען פיפטי קען ער מיר געבן אקעי וואס כ'האב נישט קיין ברירה טווענטי סעווען פיפטי טווענטי סעווען פיפטי עט סאם פוינט איך האב דיסיידעט אשדוד איז נישט פאר מיר איך האב נישט כ'האב נישט געהאט וואס צו זוכן דארט כ'האב געמאכט איך וויל מופן קיין ירושלים ירושלים האב איך געהאט פרענדס כ'האב פיר ברידערס אין ירושלים כ'האב קאלקולעיטעד וויפיל דארף קאסטן רענט אין ירושלים אלעס איז טייער אין ירושלים כ'בין אויסגעקומען איך דארף האבן 8000 שקל א חודש צו קענען וואוינען אין ירושלים. מאכסט פינף. דארפסט האבן אכט. נו, די קאלקולעיטער ווערט שוין צובראכן, נו. כ'בין געגאנגען צו די בעל הבית, איך זאג אים איך דארף 8000, כ'קען נישט בלייבן וואוינען אשדוד, כ'וויל מופן קיין ירושלים, איך דארף 8000 שקל א חודש. זאגט ער מיר ער קען מיר געבן זיבן אהאלב. א פאני באס דער. ער דארף דרייסיג דאלער א שעה, איך וואלט געקומען ער דארף ניין, אקעי אכט א האלב. ניין ער האט זייער ליב די סעווען פיפטי, אלעס איז געגאנגען אויף זיבן, דאס 8000 שקל דארף ער זיבן א האלב, אלעס איז ער מיט דעם סעווען פיפטי. זאג איך אים זיבן א האלב דאזענט ווארק, איך האב איך רעד נישט פון סעיווינגס, איך רעד פון קאווערן לייף אין ירושלים, ס'איז זייער עקספענסיוו, פאר דעם קומט זיי נאך געלט. סאו. און דאס איז אן 22 קינדער? יא, איך האב נאכנישט געהאט קיין קינדער דעמאלטס אפילו. הער גראפטשיק האט אסאך ארבעטערס דא אין ניו יארק, נו. זאגט ער מיר ס'איז זיבן א האלב. סאו איי טאלד הים אקעי דען איי'ל העוו טו מוו טו ניו יארק. איך קען נישט בלייבן וואוינען אשדוד איז נישט פאר מיר, ירושלים איך גיי נישט וואוינען. קענסטו נישט עפארדן, דארפסטו קומען קיין אמעריקע. מיר געקומען אנהייב חשוון גלייך נאך יום טובים, מיין טאטע האט חתונה געמאכט, מיין שוועסטער האט חתונה געהאט, מיר געקומען צו די חתונה, איך בין דא געווען פאר צוויי וואכן, איך האב געזוכט א דזשאב, א דזשאב וואס צאלט, אבוויעסלי, און מיין פלייט צוריק איז געווען זונטאג צופרי, שבת, איך בין איינגעשטאנען ביי מיין שוואגער, שבת נאכמיטאג אונז וואקט מיר צו מנחה, און אונז וואקט מיר דורך. אויף פארטי סעווען סטריט קומט ארויס א איד וואס הייסט ר' טוביה שרייבער, ער קומט ארויס פון זיין הויז און מיין שוואגער רופט זיך אן פאר א דזשאוק, אפשר האסטו א דזשאב פאר אים, ער פארט שוין צוריק אין אפאר שעה, ער האט נישט געטראפן קיין דזשאב. זאגט ער איך וויל נישט רעדן שבת, קום צו מיר נאכן זמן. אה. ס'הייבט אן ווערן סיריעס. אקעי. נאכן נאכן זמן אין שול, מ'איז צוגעגאנגען צו אים, זאגט ער מיר יא, ער האט א דזשאב, ער דארף א בוקקיפער פאר זיין פאר זיין האט א בעיקערי אין פלעטבוש און אין בארא פארק געהאט דעמאלטס דריי לאקעישאנס ער דארף א בוקקיפער זאג איך אים איך קען נישט באט שוין וויל געט דער זיי מיין אסיסטענט דאס מאכן די טשעקס דאס וואס צאלט מען הייבט אן ביי 800 דאלער א וואך אקעי ווען זאל איך קומען זאגט ער איך האב יעצט איינעם איך גיי אים אפזאגן נאך חנוכה זיי דא גלייך נאך חנוכה. פאר מיר וואס פערפעקט, חשוון כסלו. קענסט צוריק גיין צו ארץ ישראל, זיך צוזאמפאקן. כ'האב געהאט אלמאסט צוויי גאנצע חדשים. סאו יא, כ'בין אנגעקומען, אנגעהויבן צו ארבעטן דזשעניוערי פירסט טווענטי טען. כ'האב אנגעהויבן צו ארבעטן ביי שרייבערס. וואס א טשעלענדזשינג דזשאב, ס'איז געווען בעיסיקלי וואן מען בענד, ס'איז געווען ארדערינג, די הייערינג, פעיראל, די האול ניין יארדס. שפעטער, איך האב געהאט אין מיין קאפ אז ביי די דרייסיג יאר דארף איך אונען אדער א הויז אדער א ביזנעס. פאליסי? יא, דאס, איך האב געהאט א קאמיטמענט פאר מיך אז דאס מוז געשען. פארוואס? וואס האט דיך געמאכט דיסיידן די זאך? ער איז א נארמאלער מענטש. וואס איך בלייבן ארבעטן איך מיין טו וואט סטעידזש ניין ס'איז זייער צוויי אנדערע זאכן אונען א הויז איז א עקספענס און אונען א ביזנעס איז א. נאך גענוג יונג צו קענען סטראגלען מיט די נישט האבן אינקאם רייט אוועי און מיט די אינוועסטמענט ווען מ'איז עלטער מ'האט שוין א פעמילי ס'ווערט שווערער סאו וואס כ'האב געטון מיט די קאמיטמענט איז וואס איך טו מיט קאמיטמענטס וואס איך וויל זיין פארסד צו עקסעקיוטן איך נאוטיפיי מענטשן ארום מיך אין מיין קלאוז סירקל אז דאס איז מיין קאמיטמענט און דעי אף קאורס דעי טשעלענדזש מי, נו ווי האלטסטו? האסט מיר געזאגט. האסט מיר געזאגט אז דו גייסט עס טון, ווי איז עס? ווי איז עס? סאו איך האב נאוטיפייד מיין פרענדס און פעמילי אראונד אז ביי די דרייסיג גיי איך דאס. און ווען האט זיך דאס אנגעהויבן אדער ווי אלט? ביי די טיים איך בין געווארן, ווען כ'האב אנגעהויבן צו זאגן? איך געדענק נישט עקזעקטלי עט וואט פוינט, ס'איז געווען ביי טווענטי סעווען, טווענטי עיט, למעשה איך בין שוין געווארן טווענטי ניין, און איך האב דעסיידעט אקעי, מען דארף, איך האב געמאכט א חשבון, איך האב געהאט אוועקגעלייגט געלט, איך האב געזאגט אזוי, א הויז ברענגט נישט קיין ביזנעס, א ביזנעס ברענגט א הויז, סאו לאמיר, די הויז וועט ווארטן, לאמיר גיין עפענען א ביזנעס. איך האב זייער ליב געהאט די פוד ליין, איך האב זייער ליב געהאט פארטי פלענינג און דאס, דעסיידעט איך גיי אריינגיין אין פארטי פלענינג, איך האב שוין געהאט א נאמען, מיין נאמען איז אברומי רינגל, די נאמען איז געווען טאבאט. אה, רינגל. יא. אקעי. איך האב שוין געהאט ביזנעס קארדס, לאגא, אלעס איז שוין געווען סעט אפ. איך בין געווען איין שבת, און דוירינג די פראסעס, איך האב נאך פאר קיינעם נישט געזאגט ווי איך האלט עכט מיט דאס, איך בין געווען איין שבת אין שול ביי א קידוש, און איך זע ווי א אינגערמאן פרעגט א יונגעל, ווי איז דיין טאטע? זאגט ער אים, ער ארבעט, האט א דזשאב. זיין טאטע האט געטון קעיטערינג. איך האב געכאפט אזעלכע טשילס. שבת א דזשאב. איך האב געזאגט נעווער אין מיי לייף גייט מיינע קינדער הערן אז איך האב א דזשאב איך ארבעט שבת איטס נאט העפענינג איך האב געפלאשט די גאנצע טאבאט איווענטס איז געגאנגען איים נאט דואינג דעט באט איך האב מיך געטראפן אין א סיטואשען ווייל מיין פעשען וואס איך האב געוויסט אלע יארן וואס איך גיי טון ווען איך גיי ווילן טון גייט זיין די פוד ליין. און דו פוד כאפסט ליין א איז פראסק אין אףף, פנים. סאו כ'האב נישט קיין וויזשען, איך ווייס נישט וואס איך טוה נעקסט. באט וויאזוי האסטו געהאט די גאטס צו זאגן לייק דאס איז געווען דיין זאך וואס דו האסט ארויסגעקוקט אויף און סאדענלי דו ווייל דו האסט געהערט א יונגעל זאגן דאס, דעם דאס האט דיך ס'האט אינספייערט מיך געגעבן אויפצוגעבן? א שרעקליכע זעץ, כ'געדענק כ'געדענק די ווי כ'בין געשטאנען, איך געדענק די. דאס איז געווען אזא אוטש, דאס איז פעינפול. יא. אקעי. מיינע קינדער האבן קיינמאל נישט געזאגט מיין טאטע האט א דזשאב. דו האסט? ניין. מיין מיינע קינדער האבן אייביג געזאגט מיין טאטע זינגט ערגעץ. אה. און איך געווען אסאך, זייער אסאך, און נאכדעם יעצט אויך. באט מיין קינדער האבן קיינמאל נישט גענוצט דעם ליין מיין טאטע האט א דזשאב. סאו צוריק צו די סאו דו שטייסט יעצט טווענטי ניין יערס אולד, געהאט א חלום, שבת נאכמיטאג אין בית מדרש איז געווארן אווער, ווי גייט מען ווייטער? כ'דענק כ'בין אהיימגעקומען געזאגט פאר מיין ווייב דאס איז נאט, כ'האב איר געזאגט וואס כ'האב געהערט יעצט, איטס נאט העפענינג. באט עט דעט פוינט האסטו שוין געהאט אויפגעגעבן דיין דזשאב ווי דו האסט געהאט? ניין. אה, סאו דו האסט געהאט דיין דזשאב. באט עט דעט פוינט בין איך געווארן דעוועסטעיטעד ווייל כ'האב אנגעהויבן צו טראכטן וואס וויל איך טון און נאטינג קעים אפ. זיראו איידיע וואס וויל איך טון, וואס איז מיין פעשען, וואס וויל איך, סאו איי וואס אין די דארק, כ'בין געבליבן ביי מיין דזשאב, כ'האב געטון די דזשאב באט כ'האב נישט געהאט גארנישט טו לוק פארווערד פאר, צו ארבעטן אויף, צו פלאנען. און די דרייסיג גייט שוין אנקומען. יא. סאו עט סאם פוינט אין די טווענטי ניין איי סעד אקעי, איך זעה ווילאנג איך בין זייער קאמפארטעבל אויף די דזשאב און איך מאך דא גענוג געלט, נאטינג איז גאוינג טו העפען. סאו איי דזשאסט געיוו נאוטיס און איי דראפד די דזשאב. סאו דו ביסט אן קיין חלום, אן קיין דזשאב. אן קיין חלום, אן קיין דזשאב, איך דארף דעוועלאפן מיין חלום יעצט. און דו זאגסט דו האסט געהאט סעיווינגס אוועקגעלייגט. כ'האב געהאט סעיווינגס אוועקגעלייגט. מיין סעיווינגס האב איך געהאט אויסגעבארגט פאר מענטשן. כ'האב געטראכט ס'איז א שאד זאל ליגן סתם אונטער די מאדראץ. סאו כ'האב געהאט געבארגט פאר מענטשן אלע מיין געלט. כ'האב נישט, כ'האב געבארגט פאר יעדעם אפ טו טען טאוזענט דאלערס פאר א מענטש וואס כ'האב געוואוסט טראסטעבל מענטש, ער טוט א נארמאלע זאך מיט דעם, ער קויפט א, ער עפנט א ביזנעס אדער ער קויפט א הויז, ס'האט געמאכט סענס, האב איך געבארגט. און. כ'דארף דיין נאמבער נאך די שאו, נו. אקעי. און כ'האב, קיצור איך זיץ אינדערהיים און וואס טוט מען? וואס כ'האב געטון איז כ'האב גענומען א יעלאו פעידזשעס, די ביזנעס דירעקטארי אדער די אנדערע, א פאון בוק, כ'בין דורכגעגאנגען די גאנצע יעלאו פעידזשעס פון עי ביז זי. יעלאו פעידזשעס מיינט צו זאגן די די פלאץ דארט ווי ס'ליגט אלע ביזנעסעס. פאר די וואס ווייסן נישט. ניין, היינט ווער נוצט א פאון בוק היינטיגע צייטן? כ'בין דורכגעגאנגען יעדע סינגל פעידזש און געטראכט די ביזנעס רעדט צו מיך, ס'רעדט נישט צו מיך, כ'האב געענדיגט ביי זי, סאו כ'האב נישט געקענט ענדיגן אין איין טאג, ס'איז זייער אסאך פעידזשעס, כ'האב געמאכט א קנייטש ווי איך האלט, און בין צוריק געקומען די נעקסטע טאג, כ'האב געענדיגט האב איך געהאט א ליסט פון פופציג ביזנעסעס אפשענס, כ'האב אוועקגעלייגט די פאון בוק, כ'האב גענומען די פופציג. און וואס איז געווען בעיסד אויף? אויף וואס דו האסט ליב? אדער וואס מאכט פיינענשעל ס'איז געווען סענס? זייער א רענדאם פיק. וואס, יא ס'איז געווען א רענדאם פיק, כ'האב געקוקט אקעי דאס איז דא צופיל קאמפעטישן, דאס נישט, כ'האב שפעטער האב איך גענומען די ליסט פון די פופציג, און כ'האב געמאכט ניין, דאס האט צופיל קאמפעטישן, דאס האט צופיל אינוועסטמענט, דאס איז צו לאנג ביז מ'מאכט צוריק געלט, דאס רעדט נישט צו מיך, און איי נעראוד איט דאון צו דרייסיג, איך בין געווען מיט די צעטל אין מיין טאש, ווי איך בין געגאנגען האב איך איבערגעקוקט די צעטלס, איך האב געלעבט מיט די צעטל מיט די דרייסיג, וועלכע יא וועלכע ניין, אנטיל איי נעראוד איט דאון צו, אנגעקומען צו איין זאך וואס איך וויל טון, וויטש וואס סטעפינג, פראוויידינג סעקיוריטי גארדס, וועיטערס, די. סערוויסעס. די. יא, מען פאוער. אקעי, איך האב אנגעהויבן צו דעוועלאפן וואס איך וויל טון, יעדעס מאל איך האב געהאט אזא זאך האב איך אפגעשריבן מיין וויזשן, וואס איך וויל זאל, וואס איך וויל טון, וועלכע סערוויסעס, וויאזוי איך גיי עס בויען, אלעס געשריבן אויף פען און פעיפער. געווען פאני, איך האב אפאר וואכן צוריק געטראפן די פעיפער פון די פון די סטעפינג. פון דארט איז געבליבן דאס, איך בין געגאנגען צו מיין ברודער, הייסט ניסן רינגל, איך האב אים איך האב די איידיע פון די ביזנעס, איי נאו איך האב געמענעדזשט גרויסע טיעמס, אפשר דו האסט אויך געמענעדזשט, איי טינק דו האסט גוטע סקילס, מעיבי ווי שוד טיעם אפ, און וואס זאגסטו וועגן דעם? ס'איז אים געפאלן, ער האט געטראכט אקעי, שוין, עס איז געווארן מער סיריעס און איך בין געזעצן מיט מיין מיט די פעיפערס וואס איך האב געשריבן, די ביזנעס פלאן און דאס, האב איך אנגעהויבן צו זען אז ס'איז נישט קיין קאנסיסטענט אינקאם. ס'הייסט ס'איז דא ספירה, איז דא, איי דאנט נאו, ס'איז, ס'האט מיר אויסגעזען ווי ס'איז זייער נישט קאנסיסטענט אינקאם, איך האב ליב געהאט די איידיע פון קאנסיסטענט אינקאם. רעזיזשועל? יא, מ'ווייסט די אינקאם, די עקספענסעס, וואס גייט בערך, וואס גייט זיין יעדע חודש. אויף א מאנטלי, אויף א מאנטלי פעימענט? יא. אקעי. וויסן וויפיל געלט ס'קומט אים אריין א חודש. יא. סאו מיין ברודער איז א דזשיניעס אין נאמבערס. און זייער א גוטע קאפ. און מענטשן האלטן אין איין זאגן, ווייסט דו דארפסט טון נאמבערס, גיי ווער א אקאונטענט. סאו איי טאלד הים, יו נאו וואט? איך האב געטון בוקקיפינג. דו האסט א גוטע קאפ, דו קענסט זייער גוט נאמבערס. מעיבי בוקקיפינג. דו מאכסט קאנטראקט קלייענטס, האסט קאנסיסטענט קלייענטס, קאנסיסטענט אינקאם. און ער האט קיינמאל נישט געטון קיין בוקקיפינג פארדעם. ער האט זייער ליב געהאט קאלקולעישאנס פון נאמבערס באט עקשועל בוקקיפינג קיינמאל נישט געטון. סאו. וואס האט ער יא געטון? וואס איז געווען זיין אקיופעישאן? וואס איז געווען זיין דזשאב? ער איז געווען א פראדאקשען מענעדזשער אין א קאמפאני, און שפעטער איז ער געארבעט אין די מוסד. סאו עט דעט פוינט איז מען געגאנגען פאר א קרעש קורס אויף קוויקבוקס, יו שוד געט די הענג אוו איט, און מען האט געעפענט א קאמפאני רינגל ענד קא. נישט געהאט קיין לאוגא, נישט געהאט קיין ברענדינג, מען האט גארנישט געהאט, מען האט געדינגען א אפיס פאר פינף הונדערט דאלער א חודש, מען האט געקויפט צוויי דעסקס, מען איז געגאנגען שאפינג פאר א קלייענט. יעצט איך איך בין געזעצן אן קיין אינקאם, ער האט נאך געהאט די אינקאם, ער האט נאך געארבעט אין די מוסד ווען אונז האבן געעפנט, און יא, מען האט אנגעהויבן צו זוכן א קלייענט, אנגעהויבן, וויאזוי האט מען אנגעהויבן? אנגעהויבן צו זאגן פאר מענטשן איך טוה בוקקיפינג. פאר דיינע נאנטע? וועם כ'האב געטראפן. און איינער זאגט מיר א עלעקטרישן, יא, ער דארף בוקקיפינג. געווען די ערשטע קלייענט, מ'האט אנגעהויבן, געמאכט בוקקיפינג פאר סאו דעם. דו האסט בעסיקלי געעפנט א אפיס, באשעפער איך האב א אפיס, שיק אריין קלייענטס. עקזעקטלי. איך האב האט געמאכט. געדארפט לעקטער, האט ער גענומען א עלעקטרישן, האט אים געפרעגט צו ער האט דאס. איך האב געמאכט די כלי, ס'דא ווי די ברכה זאל אריינקומען. Wow, סאו דו האסט געהעריג געהאט אמונה. וואן האנדרעט פערסענט. סאו דו שטייסט דא אן קיין פלאן, אן גארנישט, אויפגעגעבן דיין דזשאב, אויפגעגעבן דיין חלום. א פלאן האב איך געהאט. יא באט איך זאג, דו ביסט, האסט אויפגעגעבן דיין חלום, אויפגעגעבן דיין דזשאב, דו שטעלסט זיך צוזאם מיט דיין ברודער, ער ארבעט נאך אין מוסד זאגסטו, דו עפנסט אויף א אפיס, אן קיין קאסטומערס, אן גארנישט, און דו ווארטסט די ערשטע קאסטומער זאל אריינקומען. יא. Wow. סאו בעסיקלי קודם האב איך, איך האב געהאט די מיין סעיווינגס, כ'האב אנגעהויבן, כ'האב געקויפט די דעסק, כ'האב געקויפט די קאמפיוטערס, די פרינטער, בענקלעך. אינוועסטעד אין די ביזנעס, האלא. די גאנצע אינוועסטמענט איז געווען. וואס וואס האסטו געטראכט ווען דו האסט געעפנט א אפיס מיט אן קיין, האסט נישט געוואלט קודם זוכן קלייענטס און נאכדעם עפענען א אפיס? ניין, קודם ארויס פון דערהיים. נאך, כ'האב עס געוואלט זיין ריעליטי. סאו אז דו האסט א אפיס גייט דיך עס פארסן בעסיקלי. וואטעווער איך האב דיסיידעד איך גיי דאס טון, איי'ל מעיק איט העפען. Wow דאס דאס איז גאטס, כ'מיין נישט יעדער קען קען טון אזא זאך. קענסט רופן גאטס, קענסט רופן בטחון, אויף די אידישע ווערזשען פון גאטס. ס'איז גאט. ס'האט צו טון מיט די גאטס. ס'איז נישט דיין ביזנעס, ס'איז גאט'ס ביזנעס. יא, און עט דעט פוינט שפעטער געקומען נאך א קאסטומער, געעפנט א ביזנעס, כ'האב פונקט געהאט געהאלפן געבארגט געלט פאר דעם, און איך זאג אים ביי די וועי, דו ווען עפנסטו דו ווייסט איך טו בוקקיפינג, wow כ'בין נעכטן געווען א מיטינג ביי א אנדערע בוקקיפער, אקעי כ'קום צו דיר. און עס איז געוואקסן? ס'איז געוואקסן יא, סאו ס'איז גענומען צייט. ביז דו האסט געזען אז דו האסט צופיל צייט. ניין, ס'האט גענומען, ס'האט גענומען צייט, א יאר א האלב האב איך געלעבט אן א אינקאם אויף מיין סעיווינגס, ס'נישט איך האב נישט געלעקט קיין האניג. כ'בין צוריק געגאנגען צו אלע חברה וואס כ'האב זיי פארבארגט די געלט, שטאטלעך איינעם איינעם, און צוריק האלא, געבעטן שיק געלט. אריין, איך דארף צאלן רענט די חודש. און מ'האט געסטראגלט, יא, אבסאלוטלי. און וואס, דו האסט נישט געטראכט עט עני פוינט דו גייסט אויפגעבן די ביזנעס, ס'ברענגט נישט אריין קיין ניין, אינקאם? איך האב זייער זייער שטארק בעליווט אז איים גאנא מעיק איט העפען. באט דו עט האלטסט דא סאם א יאר און פוינט א האט האלב מיך מיין שפעטער. ברודער יא געזאגט, אברומי מעיבי, מעיבי מ'גייט נעמען א דזשאב. און איי טאלד הים, דו ווילסט א דזשאב? טראכט אפשר זוך איך מיר הייערד, זאג מיר וואס דו ווילסט א וואך איך צאל דיר עס. דעט פוינט ער האט געזען מיין שטארקע בעליף אין די מישען, און ער זאגט אקעי, דער איז סאמטינג, עפעס וויל דער עפעס בחור. גלייבט ער אין, סאו ברוך השם. Wow. פעסט פארווארד די דראפ, וואס איז געשען אז דיין ביזנעס איז געגאנגען אזוי גוט, און איין טאג האסטו באשלאסן, ער האט דיך געזאגט האט פריער זיך עפעס אנגעהויבן פאר דעם, קרבתנו? קרבתנו האט זיך שוין אנגעהויבן ביי שרייבערס, ווייל כ'האב געארבעט ביי שרייבערס, קרבתנו האט. וואס איז קרבתנו בכלל? לאמיר גיין לאמיר גיין א סעקונד צוריק. קרבתנו איז א שבת, א שבתון וואס א מ'מאכט. שבתון וואס אברהם מרדכי מלאך רעדט. סאמטיימס רעדט אברהם מרדכי מלאך, יוזשעלי ביי קרבתוני שבת איז דא אווער טווענטי ספיקערס און פרעזענטערס. אברהם מרדכי מלאך איז דעפענטלי א ברענד דעט קרבתוני האט געלייגט צום טיש. הונדערט פראצענט. אברהם מרדכי מלאך איז א חשוב'ער מגיד שיעור ווער ס'ווייסט נישט, אין א ישיבה. און א ספעשל פערסאן. און אברהם מרדכי מלאך איז געווען א בדחן, שבע ברכות און בר מצוות, געמאכט דזשאוקס, יעדער געדענקט די דזשאוק מיט די קאפי, די הלכות קאווע, מ'גייט אראפגיסן צוריק לייגן, און קרבתוני וואס די וואן דעט טאוט אברהם מרדכי ווי ניד תוכן וועליו און די רעסט איז היסטערי, יעדער ווייסט ער האט טויזענטער פאלאוערס אין די וועלט פון אינספירעישאנעל תוכנ'דיגע וועכנטליכע דרשות. סאו צוריק צו קרבתוני. קרבתוני איז ביי נאו, ביי נאו, אונז ווילן מיר רעדן פון די ווען ס'האט זיך אנגעהויבן, באט קרבתוני איז ביי נאו א פלעטפארם וואס א ספיקער וואס רעדט ביי קרבתוני איז ווערט גערופן צו רעדן אין אנדערע פלעצער, דאס איז די ווען איינער זוכט א רעדנער פאר א גוטע א גוטע רעדנער פאר א איווענט גייט ער קוקן ווער האט שוין גערעדט ביי קרבתוני דא הייבט ער אן זיין סערטש. וואס איז קרבתוני? קרבתוני איז בעסיקלי ענק מאכן שבתים, שבתים ווי ס'איז דא. וואס די שבתים איז דא אויפצוטון מיט דרשות, מ'זאל ארויסגיין נאך א שבת. יא, סאו וואס שבתים פאר וואס? וואס וואס איז יעדע קרבתוני? מענטש, יעדע מענטש, אינקלודינג אונז אלע, יא. מ'גייט אן אין די סטראגל אוו לייף, מ'האט חתונה ביי דיפאלט, מ'האט קינדער ביי דיפאלט, זיי ווערן בחורים ביי דיפאלט, מ'שיקט זיי אין ישיבות און מוסדות, זיי האבן חתונה, מ'האט איידעמער, שנירן, אייניקלעך, און קיינער האט אונז נישט געגעבן טרעינינג, כ'מיין אין קיין איין ישיבה איז נאכנישט דא טרעינינג וויאזוי צו זיין א גוטע טאטע, א גוטע מאן, וואס עקספעקט מען פון א טאטע, וואס עקספעקט מען פון א מאן, א ווייב, פון א ספאוס, וואס איז די ראול פון א שווער אינדערהיים, פון א שוויגער, די גאנצע. א מינוט, דעמאלטס איז איז א קוועשאן, וויאזוי האט דאס געארבעט ביז קרבתוני האט זיך געעפנט? מיין טאטע עליו השלום מיט מיין מאמע האבן געהאט אזא געהעריגן וואס טוט זיך, נישט ביי דיפאלט. אונזער עלטערן האבן חתונה געהאט מיט א מיט א מישן צוריקצובויען אידישקייט און צו געווינען היטלער ימח שמו, און די נעקסטע דזשענערעישאן האט שוין נישט געוואוסט פון היטלער ימח שמו. און ס'האט געדארפט מאכן סענס די מערידזש, און מ'האט געדארפט זיין קאמפארטעבל די מערידזש, און אויב מ'האט געדארפט סטראגלען פאר די מערידזש האט עס אנגעהויבן צו זיין, און צווייטע פארט איז אז אויב ס'איז נישט דא א העפי מערידזש אינדערהיים עפעקט עס די חינוך פון די קינדער. ס'דארף זיין א געזונטע האום, אונז האבן שוין גערעדט אמאל פון דעם אויף איינס פון די עפיסאודס, אז די די קי פאר א סוקסעספול און פאר גוטע קינדער איז אז ס'דארף זיין א העפי האום און א העלטי האום. דעטס האנדרעט פערסענט רייט. סאו דאס איז קרבתוני'ס מישן? קרבתוני'ס מישן איז צו עדיוקעיטן און אינספייערן מענטשן צו נישט לעבן ביי דיפאלט. פערענטס וויאזוי צו האבן א גוטע שטוב אז קינדער זאלן קענען פון דעם ארויסנעמען זייער לעבן. ווען איך וויל עס מסביר זיין פאר די סעקיוריטי גארד אין די האטעל זאג איך אים ס'איז פערענטינג און מערידזש קלעסעס. ס'איז, באט ס'איז נישט נאר דאס, ס'איז אמונה, ס'איז בטחון, השקפה, ס'איז. ער זאגט ער האט צוואנציג רעדנערס, יעדער איינער ברענגט ארויס זייער פוינטס. ס'איז דא במשך א קרבתוני שבת וואס הייבט זיך אן פרייטאג איינס אזייגער און ס'ענדיגט זיך זונטאג צוויי אזייגער איז דא אכציג דרשות. וואס יעדער קען פיקן און טשוזן. מ'קען נישט גיין צו אלע אכציג ווייל עט די סעים טיים איז דא אכט דרשות דו דארפסט טשוזן צו וועלכע פון די אכט דו ווילסט גיין. ווייל טאמער גייסטו אלע אכציג דעמאלטס דארפסטו גיין צו א אנדערע שבת. ס'איז נישט פאסיבל, אגעין. עקזעקטלי. ווייל ס'איז קאנקורענט סעשאנס אין די זעלבע צייט איז דא. סאו ווי אזוי האט זיך קרבתוני אנגעהויבן? ס'האט זיך נישט אנגעהויבן פון איין מינוט צום צווייטן מ'גייט מאכן שבתים פאר טאטעס און מאמעס. סאו עכט קרבתוני האט זיך אנגעהויבן. ווי ביסטו געווארן אינטראדוסט צו אזא מין זאך פון קרבתוני? דארט לאמיר דאס. סאו ווען איך האב אהער געמופט האט מיך איינער אינטראדוסט, ווילסט א חברותא לערנען יעדע נאכט? זאג אוודאי יא, מיך אינטראדוסט צו א אינגערמאן וואס הייסט ר' מעכל שפירא. אקעי. און איך געווען מיין חברותא אונז האבן געלערנט יעדע נאכט. און איין טאג קומט צו צו מיך א אינגערמאן אינמיטן לערנען און ער פרעגט מיך צו איך קען רענטן א מינוט און ער זאגט מיך אז הער דיך צו ס'איז יעצט אהיים געקומען צוויי בחורים פון ישיבה זיי האבן נישט קיין פרענדס דא זיי גייען ארבעטן זיי דרייען זיך אביסל דאס אפשר דו וואלסט זיי געקענט קליקען מיט זיי און זיי מקרב זיין. סעד אקעי, איי קען טריי, ווייסט ווען, נאו פראבלעם, לעט מי טינק איט אווער וואס איך קען, געגאנגען איך זעץ מיך אוועק צוריק צו מיין חברותא און איך זאג אים וואס ער האט געזאגט, און אונז טרייען מיר צו טראכטן לייק האו דו איי אפראוטש דעם, וויאזוי, וואס הייסט מקרב זיין, סאו. ווי פיגערד אוט אז אונז גיימער מאכן אזוי. און סאו איך האב זיי אינווייטעד צו הדר גאולה פאר טשולנט דאנערשטאג נאכט. כ'נעם זיי ארויס. ליל שישי. אונז האבן געהאט אפגעמאכט אז מיין חברותא גייט ביי מיסטעיק אריינוואקן אין די זעלבע פלאץ אינמיטן. און קויז זיי האבן אים נישט געקענט און איי'ל אינטראדוס, אה ער איז מיין חברותא, אה וואו ביסט פונקט געקומען. און דאס איז ער און דאס איז ער און מאכן א קאנעקשאן. און איט ווארקט אוט ווערי וועל. און ס'האט אנגעהויבן צו ווערן יעדע דאנערשטאג נאכט. און עווענטשעלי זיי האבן געברענגט זייער נאך פרענדס און נאך פרענדס און ס'האט אנגעהויבן צו וואקסן. הדר גאולה האט שוין נישט געפיט. אונז האבן אנגעהויבן צו מאכן א חבורה. יעדע דאנערשטאג נאכט האט מען געמאכט א חבורה. און ס'איז געוואקסן צו א פוינט פון דרייסיג פארטיסיפענטס יעדע וואך. כ'האב געדארפט, איך האב יעדע וואך געארדערט טשולנט מיט נאש מיט און כ'האב געדארפט זוכן א פלאץ ווי איך מאך עס. סאו, דו ביסט געגאנגען דו האסט קאלעקטעד געלט פון די מענטשן וואס דו האסט געבארגט, און פארבארגט דיין געלט, און ביסט געגאנגען וואס האסט געצאלט פאר הדר גאולה. דאס איז נאך געווען ווען כ'האב נאך אנגעפאקט די מאדראץ. דאס איז נאך געווען כ'האב נאך געארבעט, כ'האב נאך געארבעט ביי די און נאך געווען בעקערי. ביי שרייבערס. יא. סאו, יא, ס'האט געקאסט א וואך הונדערט פופציג דאלער בערך, אויב כ'האב געוואלט מאכן אינטערעסאנטער, צוויי הונדערט דאלער. און וואס האט מען געטון ביי די ליל שישי'ס חוץ פון עסן טשולנט איז געווען עפעס? סאו זינגען קומזיץ מ'האט גיטארס, און אונז האבן אנגעהויבן צו ברענגען יעדע וואך א אנדערע מענטש רעדן א שמועס, השקפה, ס'איז נישט געווען א דרשה, מ'האט געזעצן מ'האט פאר קיו ענד עי'ס, מ'האט געקענט אריינפרעגן ענטפערן אויף אלע מיני שאלות אין אידישקייט. ס'איז געווען בחורים און האבן געהאט אסאך טשעלענדזשינג קוועשאנס וואס קיינער האט זיי נישט געענטפערט ביז היינט און ס'איז מיטגעוואקסן, אין די מין טיים האבן אפאר חתונה געהאט זענען געקומען, און ס'איז געקומען אינגעלייט, ס'איז געווארן א סיריעס א חבורה. א סיריעס חבורה, ס'איז געווען טשעלענדזשינג צו טרעפן יעדע וואך א פלאץ וואו עס צו מאכן א לאקעישן, כ'האב געדארפט בעטן מענטשן, קענסט מיך שוין זען אין א דיינינג רום דאנערשטאג ביינאכט. קאנפרענס אפיסעס מסתם. יא, ס'קענסט זיך שוין פארשטעלן, דאנערשטאג ביינאכט נאך די הויז איז קלין קומט אריין א גרופ פון דעם מ'עסט פאפקארן און די גאנצע, סאו קיינער האט מיך נישט צוריק געלאזט א צווייטע מאל. סאו ביז כ'האב געטראפן עפעס א ארגאניזעישן וואס האט געהאט א קאנפרענס רום זיי האבן מיך עס געלאזט יוזן יעדע וואך, וויטש וואס ווערי העלפפול. סאו איך צוזאמען מיט מיין חברותא, מעכי שפירא, אונז האבן געהאט די חבורה, עט סאם פוינט האבן אונז דיסיידעד לאמיר מאכן א שבת, אונז האבן געדארפט קאווערן די עקספענסעס, סאו ס'איז געווען נאך אינגעלייט וואס האבן געוואלט קומען, אונז האבן געלאזט, אונז האבן געברענגט צוויי דריי ספיקערס פאר די שבת, און מ'האט געמאכט א שבת אין קראון פלאזא. נייס. מ'האט עס גערופן שבת קומזיץ, און ס'איז געווען שבת חזון. כ'דענק נישט וועלכע יאר, איך האב, איך דאווען נאך יעדע שבת אין א סידור פון די ערשטע שבת קומזיץ. יא, איטס ווערי ספעשל טו מי, ס'איז געווען אין קראון פלאזא, מ'האט געמאכט א קליינע גרופ, און אזוי איז עס אנגעגאנגען פאר, מ'האט געמאכט דריי יאר אזעלכע, עקשעלי די ערשטע יאר איז געווען די שבת אין מאנסי. די ערשטע יאר די שבת איז געווען אין מאנסי, מען איז איינגעשטאנען ביי מענטשן, און מען האט געגעסן אין א ישיבה, און געדאווענט אין א ישיבה, צווייטע יאר איז שוין געווען אין קראון, און פארשטייט זיך ס'איז קאנסטענטלי געוואקסן, און האבן געדארפט ברענגען בעסערע רעדנערס און האלטן די זאך. עט דעט פוינט איז אויך, אונז האבן געזען אז יונגעלייט זענען אויך זייער אינטערעסירט אין די דרשות און די קאנווערסעישאנס, ס'איז געווען זייער איי אפענינג און זייער אסאך מאל זייער אינטערעסאנט. ענק אליין האבן געהאט יונגעלייט זאגסטו? יא. האט ער געזאגט פאר ס'איז געווען מענטשן זענען געווען אינטערעסירט. אינטערעסאנט דאס, נו. און אונז האבן אנגעהויבן צו מאכן א נייע זאך. אונז ברענגט מען רעדנערס, מען מאכט סיריעס פון דרשות. און אונז האבן געלייגט א צעטל אין א שול, אונז האבן געטעקסט אפאר מענטשן, נאטינג, קומען איינמאל צוואנציג מענטשן, איינמאל דרייסיג מענטשן. מען האט געדארפט טרעפן א פלאץ ווי עס צו מאכן. קודם האט מען עס געמאכט אין א קאנפרענס רום פון א ביזנעס אויף פירסט עוועניו. וואס רעדסטו פון? די די סיריעס פון קלעסעס. אה קלעסעס. יא השקפה, חינוך. בעיקר אנהייב איז געווען בעיקר השקפה, אידישקייט. און דאס איז געווען ווען? אינמיטן די וואך עני טאג אדער ס'איז געווען דאנערשטאג נאכט? מ'האט געטרייט צו כאפן א זונטאג אדער וואטעווער, ס'איז געווען ווען די רעדנער איז עוועילעבל, ווען די קאנפערענס רום איז עוועילעבל, ס'איז געדארפט. ס'איז געדארפט שטימען. די קאנפערענס רום איז געווארן קליין, האבן אונז געיוזט א שול, א בוכארישע שול אויף פארטי סעקאנד איז געווען. ס'איז נאך אלץ דא די שול דארט מיין איך, שבת אחים, אונז האבן געיוזט יענע שול. ס'איז געוואקסן נאך מער, האבן אונז אנגעהויבן צו יוזן די ברכת מנחם שול אויף סיקסטין און פארטי פייוו. טו א פוינט ווי ס'איז געוואקסן און. אויסגעוואקסן דאס אויך. נישט אויסגעוואקסן דאס אויך, נאר דעמאלטס איז עס שוין געווארן, ס'איז שוין געווארן א זאך, מ'האט שוין געדארפט, ס'איז שוין געווארן זיין א ס'איז געווען קאמיטמענט. אפישעל, ס'איז געווען עט אוועקגעשטעלט. דעט פוינט האט איז געקומען בערי בלייער, חשוב'ער אינגערמאן, ער האט איבערגענומען די זאך, ער האט עס דעוועלאפט, ער האט עס געמאכט צו א שטארקע זאך, און ס'הייסט היינט פרדס שלמה, זיי האבן שוין נישט די דרשות מאר אר לעס, באט זיי האבן זייער א שטארקע האטליין פון פון אסאך שיינע דרשות, הרב מרדכי מלאך'ס שיעור יעדע וואך איז דארטן, סאו דאס איז פרדס שלמה, זיי האבן היינט טויזענטער ליסענערס פון די גאנצע וועלט, וואס ווערט געפירט ביי בערי בלייער, און ס'איז א פראדזשעקט פון משכי יחזקאל פון. רב חזקי קאפטע אוו קאורס. סאו דאס איז געוואקסן אבוויעסלי צו א ריזיגע זאך צו ווי ס'איז געווארן. איי וואודנט טעיק די קרעדיט טו מייסעלף, כ'האב געהאט, איך בין געווען איינע פון די רעדלעך פון די זאך, ס'איז געווען מעכי שפירא וואס די מעין דרייווער, ס'איז געווען נאך אינגעלייט וואס זענען געווען אינוואלווד, און ס'איז געשען, ס'איז אלעס איז געווען אזוי. ס'איז געווארן גרעסער און גרעסער, ס'איז געוואקסן. יא, ביי דיפאלט, נישט ווייל מ'האט געטרייט, קיינער האט נישט געטרייט צו מאכן גרעסער, ס'איז אליינס געשען, די עולם, אונז האבן געהאלטן אין איין זען ווי די עולם וויל הערן, ס'איז דא א דארשט. אט וועלכע פוינט ביסטו געווען לייק איים אוט? אזוי גרויס אז. נאו, וואנס בערי בלייער האט עס איבערגענומען, האט עס גוט איבערגענומען, האט עס גוט געפירט, און. אנגעהויבן צו מאכן דרשות יעדע וואך און סאו דו האסט געפילט ווי דו ווי דו ביסט שוין ס'גייט שוין פון זיך אליין. איך האב געהאט א דזשאב, כ'האב נאך געמאכט די חבורות פאר די בחורים אויך, איך האב נאך געהאט א פעמילי אויך אין די זייט, דארף געדענקען אז כ'האב נאך. סייד האסל. יא. סאו בעק טו קרבתנו. סאו וואס איז געשען צו קרבתנו עקזעקטלי? יא, סאו אונז האבן געזען אז ס'איז דא א דימענד, און יעצט וואנס אונז זענען געווארן זייער אינטו ברענגען רעדנערס, אונז האבן אנגעהויבן אויסצוהערן אלע רעדנערס, ווער רעדט גוט, וועם קען מען ברענגען, און איין טאג זאגט מיך, איין טאג ביים לערנען זאגט מיך מיין חברותא ר' מעכי אז ס'איז דא א שבת פראדזשעקט אינספייער, וואס איז דאס, אסאך רעדנערס, א שיינע שבת. יו וואנא דזשוין? אקעי, סאו אונז האבן זיך איינגעשריבן, אונז האבן געדזשוינט אויף שבת פראדזשעקט אינספייער אין קראון פלאזא. לאמיר גיין קיין שבת אינספייער, לאמיר זעהן וואס אונז קען מיר טוהן מיט אונזער ארגאניזעישן, נו. אונז האבן נאך, אונז האבן געוואלט אויפפיקן ספיקערס, אונז זענען געווען זייער אינטו אויסהערן ספיקערס. ווייל זיי האבן דאך געהייערט יעדן טאג ספיקערס פאר זייער ליל סאו ס'איז שישי'ס, געווען נו. זייער אינטערסאנט פאר אונז צו עקספיריענסן דאס. עניוועי, ס'איז געווען זייער א שיינע שבת, כ'האב זייער הנאה געהאט. ס'איז געקומען, די חבורה איז אנגעגאנגען, מ'האט געטראפן יא רעדנערס, נישט רעדנערס, ס'איז געפארן ווייטער. עט א יאר שפעטער, זיי האבן געמאכט די שבת נאכאמאל, פראדזשעקט אינספייער, און ר' מעכי שפירא פרעגט מיך, אברומי גיימער נאכאמאל? כ'האב שוין געמאכט רעזערוועישאנס. האב איך אים געזאגט, לאמיר מאכן די זעלבע איידיע פון דרשות, א שבת מיט דרשות פון עדיוקעישאן, אויף א אידישע, אידיש ספיקינג רעדנערס, אויף א היימישע שבת, וואס די חסידישע וועלט זאל קענען בענעפיטן פון עס. סאו דעטס ווער איט סטארטעד, און מעכי סעד יא, פארוואס נישט? אונז האבן זיך שוין געהאלטן פראוד פון מאכן שבתים, ווייל אונז האבן שוין געמאכט צוויי מאל אין קראון פלאזא פאר דרייסיג מענטשן א שבת. סאו, יא, אונז גיימער מאכן א שבת, וואטס די ביג דיעל? מאך א שבת, אקעי. איין טאג האט מיך קום לאמיר גיין צו א גרעפיק דיזיין, א מארקעטינג, מאך א נאמען, א לאגא. ער זאגט מיך איך האב שוין א נאמען, קרבתנו. זאג ביסט זיכער? זייער א פאני נאמען. זאגט ער ניין, קרבתנו, איך וויל א פאני נאמען. אקעי, געגאנגען צו דאס, מ'האט געמאכט צו א דיזיינער, מ'האט געמאכט א לאגא, אקעי, אונז האבן א לאגא, אונז האבן א נאמען, וואטס נעקסט? יעצט גיימער זוכן א האטעל. גיימער זוכן מענטשן. סאו, מ'דארף זוכן רעדנערס, מענטשן, קעיטערער, די האטעל האבן אונז געוואוסט, און די האטעל אונז האבן געמאכט, אונז קען מען שוין קראון פלאזא, אונז קען מען די פלאץ אין קאנעטיקעט. און רעדנערס האבן ענק אויך געקענט, ניין? נאכנישט אויף אזא מין, א וויקענד איז אנדערע מין רעדנער, דו דארפסט האבן. סא זיי האבן דאך געמאכט צוויי שבתים געהאט יעדע וואך רעדנערס. אבער ווען דו נעמסט א גרויסן דאס מוזטו. אונז האבן געדארפט אויף א מער פראפעשענעל לעוועל, אונז האבן געוואלט, אונז האבן, ס'איז דאך דא שוין שבתון'ס וואס טוען דאס, אונז וויל מיר נאר מאכן א היימישע, סאו אונז האבן געהאט זייער א, אונז האבן גערעיזד די באר זייער הויעך גלייך אין די ביגינינג וואס אונז האבן געוואלט דעליווערן פאר די עולם. אונז האבן געקאלט איין רעדנער פון ארץ ישראל ווען ער איז עוועילעבל צו קומען, און ער האט געגעבן א דעיט, און מ'האט געבוקט די האטעל. אקעי, פלעין געבוקט א האטעל מיט א רעדנער? אונז האבן איין רעדנער, אונז האבן א האטעל. יא. און מ'האט אנגעהויבן צו זוכן נאך רעדנערס. ברוך השם ווי פילד אפ א נייס ליסט, און מ'דארף נעמען רעזערוועישאנס, מ'האט אנגעהויבן מארקעטינג, באט. קודם דארף מען א פאון נאמבער, סאו האט מען געמאכט א פאון נאמבער, און אקעי, נעמסט די קרעדיט קארד, קודם זאל לויפן א האטליין. א האטליין, מען דארף איינער זאל נעמען רעזערוועישאנס, מיר געגאנגען צו א פרוי, קען מען שוין נעמען רעזערוועישאנס, יא, אקעי, זי מאכן רעזערוועישאן טיעם, ס'איז געווארן, ס'איז געשען. אקעי. סאו קרבתנו האט זיך געגרינדעט. ס'האט זיך געגרינדעט יא, ס'איז געווען די ערשטע שבת, ס'איז געווען אין ספירה טווענטי פיפטין, אונז האבן געהאט קלאוס טו טרי האנדרעט קאפלס. Wow. און אונז האבן די ערשטע מאל אונז האבן גענומען אלי פרידמאן פראדאקשען. קעיטערינג. קעיטערינג איז געווען דעמאלטס טיבערגס, און ס'איז צוזאמגעקומען, עפעס א שבת איז געשען, ס'איז געווען זייער, דרײַ הונדערט קאפלס איז א נאמבער, ס'איז געווען זייער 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 א דערהויבענע שבת, זייער סוקסעספול, זייער אינספיירעישאנעל, און ס'איז נאר געווען איין זאך. קרעדיט קארדס, מ'דארף באצאלן. מ'איז געבליבן מיט א לאך פון הונדערט טויזנט דאלער. הונדערט טויזנט דאלער? יא. כ'האב געמיינט דו האסט געהאט דרײַ הונדערט קאפלס. נו. אונז האבן געטשארדזשט דעמאלטס סיקס ניינטי א קאפל. און וויפיל האסטו עקספעקטעד? אונז האבן געוואוסט וויפיל ס'קאסט אזא זאך? אונז האבן גארנישט געוואוסט. אונז האבן געמאכט א וואס איז געווען שבת. ענקער חשבון וויפיל מענטשן זאלן קומען? נישט געווען קיין חשבון. אונז האבן גארנישט געוואוסט. סאו וואס איז געווען די פוינט? סתם אז זאל זיין די מ'גייט זעלבע עס זאך מאכן א פאר פאקט. חסידים. מ'גייט עס דורכברעכן. מ'גייט מאכן א פאקט. מ'גייט מאכן א שבת קרבתנו. Wow. לוקינג בעק, ניין ס'האט נישט געמאכט קיין סענס. אקעי. Wow. מ'האט געטרייט צו פאנדרעיזן נאכדעם, נישט געגאנגען, יא געגאנגען. שוין, ס'איז אדורך אפאר צוויי דריי חדשים און די ווענדארס זענען געווען שולדיג געלט, זיי האבן געמוטשעט. סאו אונז האבן דעסיידעד יו נאו וואט. וועסט באקומען געצאלט איך מאך נאך א שבת קום. לאמיר מאכן נאך א שבת, די מאל וועט מען. מאכן סאך גרעסער. מאכן געלט יא. און מ'וועט קאווערן. די פריערדיגע שבת. יא. און אויב נישט, אקעי, סאו מ'האט געקענט דרייען א האלבע יאר חובות, סאו עטליעסט לאמיר אפצאלן דאס און דרייען די נעקסטע האלבע יאר. לעטס פיגער איט אוט. יא יא. סאו מ'האט געמאכט, מ'האט געמאכט א צווייטע שבת. און ברוך השם ס'איז געווען גוט, ס'האט זיך איינגעשריבן מענטשן. ס'איז נאר געבליבן א לאך פון אכציג טויזנט דאלער. אה, נאר נאר אכציג? יא. סאו דו האלטסט יעצט הונדערט אכציג טויזנט דאלער צוויי שבתים אריין קרבתנו און דו ביסט מסודר. ס'איז נאר איין פראבלעם חינוך. גארנישט, ס'איז זייער סוקסעספול שבתים. געוואלדיג איז וואס גאס, נו. יא, ווייל די מ'האט אויפגעטון דא, איז געווען זייער סוקסעספול, סאו געלט וואס די. וואס איז געלט? יא, וואס איז די פורפעס, מ'האט עס נישט געעפנט פאר א ביזנעס, מ'האט עס געעפנט אויפצוטון, סאו דאס איז געווען מישן אקאמפלישד. ס'איז געווען סוקסעספול? יא. וואו. זאלן זיי די קרעדיט קארד מענטשן רעדן איינער צום צווייטן. עקזעקטלי, וואס ווילסטו פון מיר? גארנישט. ביי די צווייטע שבת האבן אונז געהאט יואלי לעבאוויטש. אה, אקעי. די פעימאס פעימאס פאפולער ווידעא וואס איז ארומגעפארן, יא יא. פון זיין לייף סטארי. וואס דאס האט געמאכט א ערטקוועיק אין די גאנצע וועלט. דאס איז געווארן, דאס האט מען געוואטשט איבעראל, יעדער האט דאס געהערט, יעדער ווייסט פון דעם, דאס האט געמאכט הונדערטער פעמיליס וואס דאס האט געמאכט, דאס האט געווען א געים טשעינדזשער דארטן, און ס'האט אויפגעטון זייער אסאך, און ס'האט געלייגט קרבתנו זייער שטארק אין ספאט, וואס דער קרבתנו, ס'האט געווארן אז קרבתנו איז עפעס א שבת פאר גע'גט'ע מענטשן, עפעס געווארן, קודם האט יעדער געוואוסט פון קרבתנו, מ'האט נאר געמיינט ס'איז פאר גע'גט'ע מענטשן. וואו, סאו אפילו מיט הונדערט אכציג טויזענט דאלער אין חובות, באט. עקספאוזשער, יא. דאס איז געווען נישט נארמאל די ווידעא, ס'איז געווען. די אויפטו פון דעם איז אז מענטשן האבן אנגעהויבן צו קוקן וואס קרבתנו, מ'איז געגאנגען אויף תורה עניטיים, און אלע דרשות זענען רעקארדעד, אלעס וואס איז נישט שבת, פרייטאג, מוצאי שבת, זונטאג, מענטשן האבן אנגעהויבן צו הערן דרשות, ס'איז געווארן, ס'איז געווארן, ס'האט אנגעהויבן צו זיין א מאוומענט. שפעטער ביי די טיים מ'האט געמאכט די דריטע שבת האט מען שוין ברוך השם מ'האט גע ס'איז געווען פול האוז ס'איז נישט געווען קיין רומס עוועילעבל ס'איז געווען א וועיטינג ליסט און מ'האט געקענט אפצאלן די חובות און סינס דען זאכן געפארן. ס'פארט ברוך השם יא איינמאל מאכט מען איינמאל קאווערט מען פון לעצטע מאל. ווי אפט מאכט מען א שבת? אפישעלי מאכט, אפישעלי, גארנישט איז אפישעל, באט מען מאכט איינס ווינטער און איינס זומער, ס'הייסט ספירה, ספירה מיט מיט חשוון, און מ'האט שוין געמאכט אויך דריי א יאר. איך געדענק איך האב געזען איינס נאכן צווייטן. ס'איז געווען זייער סוקסעספול און ס'איז געווען א לאנגע וועיטינג ליסט, וואס הייסט פאר זאלן מענטשן וואס זיי זיך דערמאנט די לעצטע מינוט לאמיר מאכן נאך איינס פאר זיי. דארף מאכן איינס אין זומער ווען די קינדער זענען אין קעמפ. יעדע שבת איז די זעלבע גרויס אדער אמאל מאכסטו א גרויסע אמאל מאכסטו א קליינע? שבת איז אן קיין קינדער סאו. איינע פון די שווערע טשעלענדזשעס פאר מענטשן איז צו טרעפן וואו צו לייגן אלע קינדער. אין די זומער איז עס נאך שווערער ווען האלב פון די נעיבערס פרענדס און רעלאטיווס זענען אפסטעיט איז נאך שווערער פאר מענטשן צו טרעפן וואו צו לייגן די קינדער פאר שבת. אבער ס'איז דא זייער אסאך פון די מענטשן וואס קענען נישט קומען דורכן יאר, איך האלט זאלסט קאנסידערן. סאו קרבתנו איז אייביג גרויסע שבתים אדער איז דא אמאל ענק זאגן אקעי אונז גיימער מאכן נאך א קליינע שבת ערגעץ אינמיטן די יאר? ניין סאו ווען אונז מאך מיר איינס נאך די אנדערע ווייל אונז די מענטשן זענען אויף די וועיטינג ליסט איז עס יוזשעלי א קלענערע שבת באט ברוך השם ווער אלוועיס סאלד אוט. Wow און ווי סאך ווי סאך האלט מען שוין ביי וועלכע נומבער? איך געדענק ענק האבן געהאט די צענטע ריסענטלי ניין? לעצטע יאר? די פערצענטע איז געווען יא. די פערצנטע? איך געדענק ס'איז געווען די צענטע שבת קרבתנו איז שוין געווען ווי לאנג צוריק? זייט דעם איז געווען נאך פיר. Wow. יא. Wow. מ'האט שוין געמאכט פערצן און אונז האבן שוין א דעיט פאר די פופצנטע און מ'גרייט זיך שוין. ווען? מ'מעג זאגן אדער ס'איז נאך א סיקרעט? שבת וירא. אה, ווינטער, אנהייב ווינטער. די ענגליש דעיט איז? אונז קען מען נישט די זאכן. אונז זעמיר נאך חסידישע שבת, ס'איז אלעס. יא, אלעס איז היימיש. עניוועי, סאו סאו קרבתנו, wow, סאו דו האסט אנגעהויבן דיין גאנצע זאך פלעין פארן איינער איז צוגעקומען צו דיר בשעת'ן האבן א חברותא, גיי העלף ארויס די צוויי חברה, און פון דארט איז עס זיך צעוואקסן, האסט געמאכט שבתים פאר זיי, איז עס געגאנגען צו קרבתנו. יא, אגעין, דארף זאגן נאכאמאל אז ס'איז נישט געווען מיך אליינס, ס'איז מיט מעכי שפירא, מיין חברותא, וויטש וואס סאו ווער ווער איז געווען, דו ביסט די קאו-פאונדער רייט? סאו ווער איז געווען די פאונדער, וועמענס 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 ארבעט איז געלעגן אונטער די גאנצע קרבתנו? ס'איז געווען זייער אסאך מענטשן אינוואלווד, ספעשעלי אין די ביגינינג, ביי נאו איטס מאר סימפל, ביי נאו איז דא מעכי שפירא איז CEO as we say, ס'דא ר' לייזער גראסמאן ער ברענגט קאמיוניקעיט ער ברענגט די ספיקערס, איך מאך מאר אר לעס די פראגרעם די סקעדזשול און דעטס אלל. אין ביגינינג האסטו נישט געהאט מענטשן? ס'דא די ס'דא די לאגיסטיקס, א אינגערמאן וואס נעמט קער פון לאגיסטיקס, פון סיינס און דאס, ס'דא א א סטעף פון פרויען וואס נעמען קער פון רעזערוועישאנס, זייער געטריי, יעדע איינע איז פולי דעדיקעיטעד לשם שמים, און איטס נאט איזי ווייל ס'נעמט אסאך שעות און יעדע איינע, ס'נישט דא קיינער אויף פעיראל אין קרבתנו, קיינער מאכט נישט קיין געלט דא, יעדער איז וואלונטיר, און יעדער טוט לשם שמים, און ס'איז אמעיזינג צו האבן א גוטע טיעם צוזאמען וואס ארבעט, איטס נאו איטס נאטינג איז לייק איזי באט ס'איז ס'פארט שוין. ס'פארט מאר אר לעס א סיסטעם, אגעין מ'דארף יעדעס מאל טרעפן גוטע רעדנערס, מ'דארף יעדעס מאל מאכן א אינטערסאנטע פראגרעם, ס'זאל זיין גוט, די פראגרעם גייט אריין אין זייער אסאך קאפ, וועלכע רעדנער זאל רעדן ווען, ס'דארף זיין יעדעס מאל אידיש ספיקינג און ענגליש ספיקינג נייע רעדנערס, נייע איידיעס. כ'קען נישט לייגן א נייע רעדנער וואס האט קיינמאל נישט גערעדט וואס גייט יעצט ערשט מאל רעדן, זאל רעדן די זעלבע צייט ווי אברהם מרדכי מלאך גייט רעדן, ווייל ער גייט זיין אן קיין מענטשן אין זיין רום. סאו ס'איז דא זייער אסאך טעקניקאליטיס וואס גייען אריין אין דעם זייער אסאך. אויפצוסעטן וואס זאל זיין ווען. למשל אז אונז טרייען מיר אז ס'איז דא אכט באלרומס דארטן אז יעדע רעדנער ווער עס רעדט זאל רעדן אין א אנדערע באלרום דזשאסט צו מאכן אינטערעסאנט די זאך יעצט נישט דאס. אין קעיס איינער פרעגט דיך, אקטאבער טווענטי טרי. אקטאבער טווענטי טרי. הערסט? אקעי. איך וויל וויסן אזוי, איך וויל וויסן פאר דו האסט אנגעהויבן די ערשטע שבת, יא? דו ביסט געווען אויפן מישן עס צו מאכן, דו האסט נישט באקומען לייק אזא סאך היט, האלא דאס איז נאך קיינמאל נישט געווען דא, ס'איז אפשר א ס'געווען פראבלעם. קליין קיינער נישט געוואוסט, פון ווי זאל מען וויסן? ס'איז געווען היט, אזוי ווי יעדע גוטע זאך וואס מען טוט, ס'איז פארט אוו די פעקעדזש, ס'קומט מיט. דו האסט נישט געפילט עט סאם פוינט איך דארף עס מאכן באט. אונז האבן געהאט פול בעקינג פון דעת תורה, פון רבנים וואס האבן דיסקאסט מיט זיי, און ווי ניו ווער אן די רייט טרעק. און יעצט זעט יעדער איין, איך מיין אונז האלט מען שוין נאך פערצן. הונדרעט פראצענט, אונז האלט מען היינט ביי א סטעידזש ווי דיינים און רבנים שיקן קאפלס צו קרבתנו שבת, און זאגן פאר מענטשן, יו נאו, איך מיין פאר דאס איז שטארק הנאה פון דארטן, און אונז האבן אונזער ועד הרבנים וואס אונז דיסקאסט מען יעדע זאך מיט זיי, סאו אין דעט פוינט ווי נאו ווער דואינג די רייט טינג. וואס איז די חילוק צווישן קרבתנו און שלשלת? שלשלת, שלשלת איז א נייע זאך, שלשלת איז א נייע זאך וואס איז יעצט אין די מעקינג. ס'האט שוין געלאונטשט? ניין, מ'האט עס נאכנישט עדווערטייזט ערגעץ, ס'איז שוין דא אויף תורה עני טיים. אקעי. באט קיינער ווייסט נאכנישט פון דעם. מורי ורבותי, לעיטעסט טאלקס שטעלט אייך פאר שלשלת. סאו ר' מעכי שפירא. האט געבאדערט א זאך אז ס'איז דא א אידישע זאך וואס הייסט מעביר סדרה זיין. וואס מיינט דאס? סאו סאו דאס איז א זאך וואס אנפארטשענעטלי אין די חסידישע וועלט בעיקר איטס א דייאינג פראדוקט עס איז נישט עס איז א ענדעינדזשערד ספישי ס'איז נישט דא זייער ווייניג מענטשן קענען היינט טראפן און מעביר סדרה זיין וואס שטייט אין די הלכה אז מ'איז מחיוב צו טון איז א דייאינג זאך. ס'דא אין די ליטווישע וועלט איז אביסל מער דא ווייל עטליעסט זיי קענען די טראפן ווייל יעדע בחור ליינט דארטן ביי זיין בר מצוה די די הפטורה. יא סאו זיי קענען די טראפן די ספרדים אויך ביי די וועי. יא סאו אין אסאך חסידישע חדרים לערנט מען בכלל נישט אויס קיין טראפן א יונגל האט נישט פון ווי צו קענען טראפן אפילו אויב ער וויל. אויב ער גייט ס'דא ס'דא פראגרעמס. איך איך אין חדר האב איך געהאט רעבעס האבן אויסגעלערנט די טראפן מ'האט געהאט געזינגען די גאנצע טראפ. ער רעדט פון היינט. וואט? שוין, איך מיין מ'לערנט עס אין חדר, ניין? נישט אלס קינד. כ'ווייס נישט, איי דאנט נאו. איך האב קינדער אין מוסדות און זיי, מ'האט נאך קיינמאל נישט גערעדט צו זיי וועגן א זאך פון וואס הייסט טראפן. איך ווייס פון מיך, איך פערסענלי האב געהאט אפאר רעבעס האבן געטון, איך האב געהאט פרייטאג איז געווען אייביג די טאג וואס זייער אסאך רעבעס האבן געמאכט מיט די קינדער, געקומען פרייטאג אין חדר אנגעהויבן לערנען איך ווייס א האלבע שעה, נאכדעם איז געווען מעביר סדרה זיין. סאו. ווען כ'בין אין ישיבה האט מען געמוזט מעביר סדרה זיין מיט די תפילין, מ'האט נישט געטארט גיין פאר פרישטאג פאר מ'ענדיגט, און אויב האט מען געענדיגט צו שנעל האט דער משגיח געזאגט דו דארפסט זאגן נאכאמאל ס'קען נישט זיין האסט געזאגט. אקעי. סאו דאס האט, דאס קען זיין עס האט אויך צוגעגעבן אסאך צו די איידיע פארוואס מעביר סדרה זיין איז א זאך וואס איז א דייאינג פראדוקט. סאו ר' מעכי שפירא האט דיסיידעד ער גייט עס נעמען פאר א פראדזשעקט און ער גייט צוריק אריינברענגען א געשמאק אין דעם און עס אויפבויען פאר קינדער, פאר בחורים, פאר אינגעלייט. ביי די וועי פאר דו גייסט ווייטער, איך האב אמאל געהאט געהערט, כ'דענק נישט פון וועם, עפעס א גרויסע בעל דרשן, כ'דענק אמת'דיג נישט ווער ס'איז געווען, כ'האב, כ'טריי מיך צו דערמאנען באט איי דאנט נאו, בעיסיקלי וואס ער האט געזאגט, אפשר אייזענבערג פון סקווער, ער האט געזאגט אז זיין טאטע פלעגט אים אייביג פארסן, עני זאך וואס ער האט געדארפט ווערן געפאנישט איז געווען זאגן קאפיטלעך תהלים, סאו אייביג האט ער געדארפט זאגן קאפיטלעך תהלים. דאס איז געווען זיין פאנישמענט, ער זאגט עד היום הזה האט ער א פיינטשאפט צו תהלים, ער קען נישט, ס'איז א זאך וואס ער איז געווארן געפארסט צו טון, ווייסט וואס כ'מיין? כ'האב נישט ליב די פרעיז פיינטשאפט באט ער האט עס געזאגט אין פאבליק. ס'מאכט א דיסטענס יא. סאו עני זאך וואס וועגן דעם ווען ס'קומט צו לערנען זייער אסאך קינדער וואס זענען געווארן געפארסט אז זיי מוזען לערנען איטס נאט א גוד מעמארי. יא, סאו מענטשן באקומען טראומא. סאבקאנשעסלי ווערט עס זייער, מ'ווערט זייער דיספייזד פון עס. סאו די איידיע פון שלשלת איז צו צוריק ברענגען און מסביר זיין פאר מענטשן, אויסלערנען טראפן, מעביר סדרה זיין און מאכן א געשמאקע. דרשות פון דעם און מאכן פראגרעמס פון דעם. סאו אונז האבן אפאר איידיעס, איין איידיע איז פירסט אוו אלל א בעל קורא וואס זייער א גוטע בעל קורא הייסט רבי אהרן פארגעס, ממש א זיסע בעל קורא זיין קול כ'האב אים זייער ליב צו הערן ליינען, סאו ער לייגט ער ליינט אפ די גאנצע פרשה מיט די טראפן און נאכדעם זאגט ער די גאנצע תרגום. מען זאגט די גאנצע תרגום מיט די טראפן? תרגום האט טראפן? כ'ווייס נישט. מען ליינט די גאנצע תרגום? ביי ענק אין חדר פלעגט מען לערנען רשי מיט די טראפן? ניין. קיינמאל נישט? Wow. רשי איז געקומען מיט פעטש. דאס גייט מיט טראפן. עניוועי, סאו ער זאגט אפ די גאנצע גאנצע זאך. די איידיע איז צו קומען בעיסיקלי, די איידיע פון ארי אבראמאוויטש, אז קינדער זאלן קענען מיטזאגן. זאלן האבן ווי די סאורס עס אויסהערן. קענען מיטזאגן די הפטורה, די פרשה מיט די טראפן. אויב איינער וויל מעביר סדרה זיין מיט עס איז געשמאק, ס'איז א ניגון. העפענס טו בי מעכי שפירא האט געטראפן געהאט א קאנווערסעישאן מיט צוויי גרויסע טעראפיסטס וואס זיי האבן געזאגט אז אויב גייען קינדער קינדער וואס זענען מעביר סדרה יעדע וואך, חוץ פון וואס ס'איז מיוזיקעל טעראפי פאר קינדער וואס ס'קען סאלוון אסאך אנדערע טעראפיס, איז עס ענהענסט עס זייער שטארק ווען מען לערנט גמרא איז עס אסאך גרינגער ווייל מען לערנט מען ווערט באהאווענט אין די אראמישע שפראך. סאו מען הייבט אן צו מאכן אויך סענס ווייל האסט ווי צו מעטשן ווייל דו ווייסט וואס טייטש וידבר און דו זעסט ס'שטייט אין תרגום וימליל. באקומסט א קאנעקשאן צווישן די צוויי ווערטער. דו הייבסט אן צו קענען אליינס טייטשן אביסל אראמישע ווערטער. סאו עס האט זייער עס האט א גרעסערע עפעקט ווי דזשאסט מעביר סדרה זיין און די חיוב פון מעביר סדרה זיין. דער טעראפיסט איז מעביר סדרה יעדע וואך? ער איז א ליטווישער, איך גלייב אז יא. איך האב פונקט היינט צופרי גערעדט אין בית מדרש, די פעקט. אז עני פראבלעם וואס איז היינט געווארן מיט א קינד האט א נאמען, א טרי דידזשיט נעים, OCD, KGB, FDR, HIJ, איך ווייס נישט וואס, יעדע זאך האט שוין היינט א נאמען, אמאל איז עס געווען ער דארף צוויי פראסקעס. וועלכע איז בעסער? איך ווייס נישט. חילו, דו גייסט דארפן גיין פאר קרבתנו שבת. איך גיי גיין שלשלת. סאו, די איידיע פון איז, קינדער זאלן קענען, זאל קענען אוועקזעצן א קלאס פון קינדער אנצינדן די רעקארדינג, ס'איז אויף תורה עני טיים שוין, און זיי זאלן קענען מעביר סדרה זיין מיט דעם, זיך אויסלערנען די איך האלט ס'איז א מורא'דיגע זאך, ווייל זייער אסאך מענטשן, ווען ס'קומט צו, לאמיר זאגן, פורים, לייענען די מגילה, ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס קענען נישט לייענען בכלל, באט מגילה קענען זיי לייענען. וואס איז פשט? ווייל מגילה האט שיינע תנועות, ווען דו ליינסט עס, דו קענסט יעדע ווארט פון אויסענווענדיג ביקאוז פאר דיך איז עס א ניגון, נישט, דו קענסט נישט נעסעסערלי די טראפן, באט דו האסט געהערט. ס'דא אזא סאך מענטשן וואס ליינען נאר די ויבוא המן. ניין, ס'האט נאך א, ס'האט א עכטע תירוץ. איטס א סטארי. וואס איז די מגילה? א מעשה. וואס איז די חומש? חומש איז נישט קיין סטארי. נו וואס דען? חומש איז נישט קיין מעשה. שור. אזוי? ארור ראשון ארור איז א מעשה? עס איז נישט קיין מעשה. דאס איז אויך נישט קיין ווערטער. טו טערדס אוו די חומש איז נישט קיין סטארי. בראשית שמות איז פול פלעדזש סטארי. אקעי. טו טערדס איז נישט קיין חומש. ויקרא איז פונקט ויקרא איז פונקט ווייל ס'איז פורים פסח ס'איז אזא צושאסענע זאך עניוועיס. קליינע פרשה איז פונקט גוט אויסגעשטעלט דאס. סאו איך זאג עס איז נישט. די מגילה איז א מעשה, ס'איז א אינטערעסאנטע און. במדבר האט שוין צוריק מעשה. א וואס? במדבר האט שוין צוריק מעשה. מ'קען מחולק זיין, יא. שוין. בקיצור, די די פאקט פון טראפן פון מגילה לויפט וויאזוי די מעשה איז געשען. אז דו הערסט עס אויס. ס'דערציילט ס'דערציילט דיר א מעשה, ס'ברענגט דיך אריין אין דראמא. און ס'דערציילט דיר א מעשה, סאו דו דו האסט א זאך צו וואס צו רילעיען. זיצן אין חומש נאכדעם וואס דו האסט געהאט דיין קאקאש קעיק מיט דיין מילך, האסט יעצט געענדיגט, דו טארסט אברהם האט נישט, ארויסגעגעבן די ביז נאך תורה. דו ענדיגסט מעביר סדרה זיין טארסטו נישט ס'איז נישט עסן. קיין פראבלעם, באט ס'איז דאס, און דער טאטע וואס האט יעצט געמאכט קידוש אינדרויסן קומט אריין און דאס און ער האקט דעם זון, ששש! סאו דאס קינד האט נישט אזא פריינטשאפט צום חומש ווי ער האט א פריינטשאפט צום מגילה. און נאך א זאך, חומש איז א זאך וואס ער האט שוין א גאנצע וואך געלערנט אין חדר יעדן טאג, און ער האט מסתם געכאפט צוויי דריי פראסקעס דורך די וואך. נישט אלע רעבעס פראסקענען. פראסקעס מיינט נישט קיין פאטש. היינט שוין אויך נישט, היינט שוין נישט. פראסקעס מיינט נישט קיין פאטש. פראשקעס, פראסקעס קען זיין אסאך מאל בדברים סאך ערגער ווי די ווי די פיזיקעל פאטש. נו, עס שטייט אזוי אין חומש. מגילה. האסט עס געלערנט אין חומש? מגילה ווייז מיר וועלכע יאר האט מען געלערנט די מגילה אין חדר? נישט געלערנט קיין מגילה. מ'האט געלערנט א מ'לערנט שטיקל, שטיקלעך, אפאר דא יא ארויף. שטיקלעך. געלערנט א שטיקעלע. עס איז אייביג אינטערעסאנט. האסט נישט פיינט, האסט נישט פיינט געהאט, סאו און אויב די דער סטארי רבי וואס טאלד איז געווען א אינטערעסאנטע און אויב דער רבי מעשה. קען נאך צולייגן אביסל מדרשים. עקזעקטלי. איז געווען א אינטערעסאנטע דאס. סאו חומש. ניין באט איך רעד די ברענט פאקט נישט אז אזוי. מענטשן אפילו טאמער דו האלטסט מיט די מגילה איך רעד אז אזוי סאך מענטשן קענען עקשעלי ליינען די מגילה איז וועגן ס'איז א א א א ניגון ס'איז א זאך וואס דו געדענקסט ס'ליגט אין די ברעין און דו זינגסט עס נאך. ס'איז נישט אזוי ווי דו האסט ס'איז אזוי געסטאדיט ווי דו געדענקסט א גאנץ יאר די ראש השנה נוסח און דו קענסט זיך עס אונטערזינגען. די זעלבע זאך. סאו ווען דו מאכסט עפעס וואס די קינד קען אויסהערן, עווענטשעלי גייט עס זיין א ניגון פאר אים און ער גייט אפילו אסאך תרגום ווערטער, אונקלוס, איז שווער ארויסצוזאגן, באט ווען דו הערסט עס יענעם זאגן, דזשאסט קאפיסטו וואס ער זאגט. יעצט פארשטיי איך וואס שלשלת האט מיט די זאך וואס עס גייט פלאנען צו טון. ס'איז טראפן, רייט? יא. סאו ס'איז מ'גייט לערנען, סאו ס'איז, איך האב געמיינט אז ס'איז א פארט פון קרבתנו, ס'איז א טשעין ריעקשאן. דאס איז געווען מיין, וואס איך האב געהאלטן ווען איך האב געזען וועגן שלשלת, איך האב געמיינט ס'איז א טשעין, ס'האט עפעס, ס'איז א די נאמען וואס אונז האבן איך גיי געמאכט זאגן איז נאך מער, שלשלת. איך גיי זאגן נאך מער, ס'איז טראפן. רבי עקיבא האט געזען טראפן וואס פאלט אויף א שטיין, צוביסלעך איז געגאנגען ביז ס'האט דורכגעלעכערט די שטיין האט ער געזאגט אז ער קען אויכעט. ווערי נייס. ניין? סאו זייער שיין. סאו אונז ווילן מאכן קלעסעס אויף טראפן, דרשות וועגן טראפן, פון ווי קומט די טראפן, ווער געמאכט די טראפן. סאו דאס גייט זיין פאר קינדער? ווער געמאכט די טראפן? עלטערן מיט קינדער? ווער געמאכט די טראפן? וואס הייסט ווען מ'האט געשריבן די תורה משה רבינו איז געשען מיט טראפן. די זאך איז פארציילט געווארן מיט די טראפן טראפן. קומט פון יא. סאו דאס גייט זיין פאר עלטערן מיט קינדער? ס'איז דא קינדער, בחורים און עלטערן יא. סאו עז אוו נאו. קודם כל איז דא איין זאך פון ס'זאל זיין א רעקארדינג פון יעדע וואך פון די ליינען. מ'זאל קענען מיטזאגן. פארשטייט זיך מ'הייבט אן מיט די חסידישע הברה, עווענטשעלי ווי וואנט גאו אווער צו אנדערע הברות אויכעט. ס'דא די ספרדישע הברה, ס'דא די ליטווישע הברה. באט דאס איז עז אוו נאו, יעדע וואך גייט זיין אפלאודעד. ס'איז איין יאר סייקל מ'דארף עס אפלאודן און דאן בלייבט עס פאר אייביג. און און דאס איז א איידיע וואס א א רבי קען אנצינדן אין קלאס און זאגן פאר די קינדער היינט גייט מען מעביר זיין בשני, ער צינדט אן די אויפן ספיקער די ריקארדינג און אלע קינדער זאגן עס מיט נאכן לערנען טראפן, מען וויל רעדן וועגן טראפן, אויסלערנען טראפן. ס'איז דא איידיע פון מאכן אזוי ווי ס'איז דא חברת תהלים אזוי ווי ס'איז דא אבות ובנים. מאכן אין שולן גרופס פון מעביר סדרה זיין, מיט פרייזעס, מיט דאס איז א פראגרעמס. מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, wow. און וועמענס איידיעס זענען דאס געווען? דאס איז מעכי שפירא'ס איידיעס. Wow, און דו ביסט דא נאך א זאך צו אימפלעמענטן ביי כלל ישראל. צו העלפן אביסל, כ'העלף מיר ארויס אביסל. Wow, זייער שיין. יעצט א סטעפ ווייטער, דו ביסט אויך געווען, און ביסט נאך אלץ, פון די טרעוולינג חסידים. ווי קומסטו אן צו די טרעוולינג חסידים? פארוואס זאלסטו וועלן אוועקגיין שבתים פון דערהיים? א מינוט, וואס איז טרעוולינג חסידים? אקעי, סאו טרעוולינג חסידים איז א גרופ פון סיקסטי פייוו בערך פעמיליס, וואלונטיר פעמיליס, פאונדעד געווארן דורך ראביי אריה משה רויט פון מאנסי צוזאמען מיט ר' אלי בינעט פון מאנסי, מיט נאך אפאר אינגעלייט. וואס מען גייט ארום צו קאמיוניטיס וואס קאמיוניטיס וואס אינווייטן טרעוולינג חסידים זיי קאלן אן אז אונז זאל מען קומען און מען מאכט א שבתון מיט די קהילה אזעלכע רימאוט קאמיוניטיס און וואס אדער איז עס א אש סענטער וואס ער דיעלט מיט בעל תשובות מיט פרייע מענטשן און ער וויל מאכן א עקסייטינג שבת. אדער איז עס א קאמיוניטי ווי אזא יונג איזרעל ערגעץ ווי ס'איז אפאר אלטע זיידעס און ער וויל עס אויפלעבן די אינגע מענטשן קומען ער וויל עס מאכן עקסייטינג ער מאכט א שבת ער וויל זיין עפעס לעבעדיג סאו מ'קומט אויף שבת ס'איז אלל אווער ביי די וועי אלל אווער די יונייטעד סטעיטס. ס'איז שוין דא אויך אין קאנאדע, און ס'איז שוין דא TC UK. TC איז טרעוולינג חסידים. טרעוולינג חסידים אין לאנדאן. אין לאנדאן. אין יונייטעד קינגדאם. יא. Wow, סאו עס איז אנדערע גרופס אדער דו פארסט אריבער אמאל צו קאנאדע פאר א שבת? ביי נאו איז שוין דא גענוג חברה אין קאנאדע מען דארף שוין נישט, באט ס'מאכט זיך נאך אז קאנעדיענס קומען צו א, סאמטיימס זיי ווילן דזשוינען די אמעריקען גרופ צו. סאו זיי קאמביינען צוויי אנדערע פלעצער אין איין פלאץ. באט ווי לאנג ווי לאנג איז טרעוולינג חסידים אפען און ווען האסטו געדזשוינט די ארגענעזעישאן? טרעוולינג חסידים איז אפען סינס כ'מיין טו טאוזענד ענד טען. אקעי, און ווען האסטו געדזשוינט די ארגאניזעישאן און ווי אזוי? איך האב די ערשטע מאל געדזשוינט טרעוולינג חסידים, די ערשטע מאל כ'בין געפארן אויף א שבת איז געווען אין טווענטי סיקסטין אדער טווענטי סעווענטין, פאר סאם ריזען בין איך געווען קאנסטענטלי אין טאטש, אויך רבי משה רויט איז א ספיקער סאו כ'האב ליב געהאט זיין דרשות, סאו איי רילעיטעד טו הים. מסתם אזוי געווען קאנעקטעד צו אים. ער האט געמאכט א שבת איינמאל פאר אלע וואלונטירס און ער האט מיך אינווייטעד און ער האט מיך גאנצע צייט געפרעגט ווען קומסטו פאר א שבת איי וואנט טו העוו יו ביי א שבת. האסט געפרעגט דיין ווייב? מיין ווייב האט פארשטייט זיך ווי גייט מען ווי שטייט מען איין ווי עסט מען ווי מען פארט ארויס מען גייט קיין באפעלא אויף שבת מען וואס ווי דעטרויט מיניאפאליס דאלאס ווי. זיי מסביר וואס דו טוסט. יא. סאו מיין ווייב האט נישט געווען עקסייטעד אבאוט די איידיע זי האט נישט געוואלט אזוי שטארק. איינמאל האט ער מיך געבעטן, ער האט א שבת אין באפעלא פאר סטודענטס פון, די אידישע סטודענטס פון יוניווערסיטי אוו באפעלא. כ'מיין ס'איז די גרעסטע יוניווערסיטי אין יונייטעד סטעיטס, כ'בין נישט זיכער. דאס ווייס איך נישט. יוניווערסיטי אוו באפעלא, UB רופן זיי עס, און דארט איז געווען א ראביי פון אש, און ער האט געהאט א גאנץ יאר ער געהאט דארטן געדינגען א אפיס אין די קעמפוס, און ער האט געטרייט צו מאכן קירוב מיט די חברה דארטן. געוואר געווארן פון ענק. און ער האט אינווייטעד טרעוולינג חסידים, סאו עט סאם פוינט, איינע פון די, ס'איז נישט געווען די ערשטע יאר וואס ער האט אינווייטעד טרעוולינג חסידים ווען איך האב געדזשוינט, סאו ראביי רויט האט מיך אנגעקאלט און געפרעגט צו איך קען קומען צו באפעלא, סאו כ'האב אים געפרעגט. צו איך קען קומען מיט מיין ברודער. ניסן? יא. און ער סעד יעס. סאו זעמיר געפארן אויף באפלא, אונז זעמיר דעמאלטס נאך געווען אליינס אין ביזנעס אין רינגל ענד קאמפאני, רינגל ענד קאו איז נאך דעמאלטס געווען אין די אין די בעיבי סטעידזשעס, און אונז האבן נאך געארבעט אליינס, האבן נאך נישט געהאט קיין טיעם. האסט שוין געהאט א קאסטומער, די ערשטע קאסטומער? קאסטומערס האב איך שוין געהאט קווייט א פיו, און אונז האבן געארבעט אליינס. נאכט און טאג? נאכט און טאג צו קענען נאכיאגן אלעס. האסט שוין געהאט עמפלויעס אדער איז נאר געווען ענק צוויי? ניין, אונז צוויי. סאו אונז זעמיר געזעצן אין אפיס א גאנץ דאנערשטאג נאכט, מען האט געארבעט. דעמאלטס האסטו נישט געהאט די ליל שישי'ס פאר די בחורים? ניין, דעמאלטס האב איך שוין נישט געהאט די ליל שישי'ס. אה, דעמאלטס האסטו שוין געהאט איבערגעגעבן פאר. ניין, די ליל שישי'ס עט סאם פוינט, די עולם, ס'האט געסטאפט עט סאם פוינט. דו זאגסט דו האסט עס איבערגעגעבן פאר. יעצט איז געווען די, יעצט איז געווען די דרשות. אה. ס'איז געווען די דרשות פאר אינגעלייט. אה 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 אקעי, סאו סאו דעמאלטס ביסטו געזעצן ביינאכט ליל שישי ענדיגן מיט דיין ברודער וואס? אין אפיס ארבעט, און אונז זעמער ארויסגעפארן פארטאגס, זעמער אונז ארויסגעפארן קיין באפעלא, זיבן אהאלב שעה, כ'געדענק ביז יעצט נישט גארנישט פון די וועג, איך געדענק נאר אז כ'האב געטרינקען פייוו האוער ענערדזשיס, קאפיס, קאוק, רעד בול, חוץ פון דעם געדענק איך גארנישט, יעדע געז סטעישאן האב איך געסטאפט און געמאכט א קאפי. איך קום אן קיין באפעלא, א געהארגעטע, און איך קום ארויס פון די קאר און די איידיע קודם כל די קאנצעפט אז דו זעצט דיך אריין אין קאר דו פארסט ארויס דו ווייסט נישט ווי דו גייסט שלאפן ווי דו גייסט עסן ווי דו גייסט דאווענען ביי וועם און ביי וואס גארנישט. ס'איז נישט געווען ארגענייזט פארדעם מיט די גרופ? די ראביי איז עס מסדר. אה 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 אה. אונז באקומען א ענק דארפן אנקומען צו א פלאץ. א אדרעס, דעטס איט. רוב מאל איז עס אפילו נישט די אדרעס ווי מ'שטייט איין, די אדרעס פון די שול אדער פון די ראביי'ס הויז, און קומסט אן דארט און ער זאגט דיך אה. פון דארט דארפסטו גיין זיבן מינוט אוועק. דו הייסט רינגל, דיין אדרעס איז דארטן. לאמיך קאלן צו זענען אינדערהיים, יא אקעי, קענסט יעצט גיין. סאו. דו ריקסט דיך אריין. איך קום אן קיין באפעלא, איך קלאפ אויפן טיר, און יא, ער מאכט אויף די טיר, די האוסט, און אה, ענק זענען טרעוולינג חסידים, יא, אה, זייער שיין, קום אריין, ער מאכט אויף א טיר, ער ווייזט אונז, דא איז ענקער רום. איך קוק, אקעי, סטעפס אראפ אין די בעיסמענט, א גרויסע פלעי רום, צוויי פאלדינג בעדס אינמיטן אויף די. די לייט פון די סטעפס, ווי די סטעפס איז געארבעט. עס איז געהאנגען די ווייער אויף וואס ס'קאנעקט צו די באלב. אינמיטן די רום ליגט צוויי פאלדינג בעדס. צוויי פאלדינג בעדס, אקעי. יא, איך פרעג אים. אינמיטן א בעיסמענט? יא, איך עפן איך עפן אלע קלאזעטס, איך זוך א טוילעט. אלעס איז סטאר קלאזעטס. איך פרעג אים ווי דא א שאוער, ווייזט ער מיך, יא קום אויבן, קענסט זיצן אויבן. ס'איז מיר געווארן גוט, איך מאך א שאוער אויבן, איך האב שוין מיך געגוגלט ווי דא א מקווה אין באפעלא, געטראפן מקווה באפעלא, בין אהינגעפארן, שטייט א פאון נאמבער פאר די, מ'קען קאלן פאר די נאמבער לאק, איז דאס אזא שיינע מקווה פון. שיינע מקווה, נאך די קומסט אריין די ערשטע טיר שטייט א סיין נאו שוז ביאנד דיס פוינט, מ'דארף אויסטון די שיך. יא יא, כ'בין דארט געווען אמאל. ס'זאל נישט ווערן מאדי. און ביי די סאטמאר מקווה שטייט ס'פארן בור. נו. און ס'איז געווען א מורא'דיגע שבת, פרייע סטודענטס וואס האבן נישט קיין אהנונג פון אידישקייט, און וויפיל חברה דו טאנצט און דו זינגסט מיט זיי, ס'איז עמעזינג, ס'איז וויפיל חברה קומט פון טרעוולינג חסידים? יעדע שבת קומען פינף אדער זעקס פעמיליס. אה. אקעי, סאו ענק ענק דרייען איבער די שבת און ענק מאכן די גאנצע. ס'הייבט זיך אן מיט פאר קבלת שבת א קומזיץ, מען מאכט א קארליבאך קבלת שבת, מען טאנצט, מען זינגט, די סעודה איז יעדער איינער געגאנגען עסן ביי די האוסט, באט געדארפט מיטנעמען אפאר סטודענטס און פירן די סעודה דארטן, און נאכדעם שבת צופרי, נאכדעם קומט מען צוריק אין שול פאר עונג. און דארטן ביי די סטודענטס איז עס פיינע עונג, ס'איז דא אסאך אלקאהאל און זיי ווערן זייער קאנעקטעד. בגילופין? נישט בגילופין, ס'איט ברעיקס די בעריערס, זיי ווערן אפען, זיי נעמען זיך אונטער זאכן וויטש איי וואלד סעי די מעדזשאריטי אוו איט דעי קיפ אפ וויט. זאגט דיך אז דו גייסט אסאך מאל צו אש, אש נעמט דיך קעיר פון די מענטשן. באט דאס איז א זיי ווערן אינספייערט צו זיין זיי זיי נעמען זיך אונטער לייגן תפילין אדער לערנען אדער Oh wow. סאו פון איין האלטן שבת שבת פון איין שבת קען האלטן שבת איין ארויסקומען שעה. אסאך גוטס פון דזשאסט קומען יא. פאר שבתים. יעדע שבת וואס אונז האבן געהאט מיט אין באפעלא מיט די סטודענטס פון איז יעדעס מאל עטליעסט איין סטודענט געפארן לערנען אין ישיבה נאכדעם. Wow. עקטשולי ווען כ'האב אריינגעוואקט דא האט מיך געקאלט א בחור ער הייסט זכריה זעק, איך האב אים געטראפן די ערשטע מאל קאמפליטלי פריי אין באפעלאו, פון גארנישט געוואוסט, זירא, זיין טאטע האט וואוינט אין סטעטן איילענד, ער אוינט די וועלעי פארקינג פון עטרת חיים מיט די KRM, און גארנישט געוואוסט. און ער איז היינט א פול פלעדזש חבדסקער בחור, ער לערנט יעצט אין ישיבה אין מאריסטאון, ער האט מיך יעצט געקאלט צו ער קען קומען אויף שבת מיט צוויי פרענדס ווייל זיי האבן אףף פון ישיבה. ער איז געקומען צו מיך פאר צוויי יאר צוריק מיין איך, איז ער געקומען צו מיך אויף א שבת, און מיר געגאנגען אין שול, און אינמיטן וועג זאגט ער מיך, אברומי אפשר קענסטו וואקן שטאטער? זאג איך אים, יא וואס, כ'האב נישט געוואקט אזוי שנעל, וואס זאגט ער, כ'האב געהאט מיין ברית יעצט מיטוואך, סאו כ'קען נישט וואקן שנעל. Wow! פון איין שבת, איין שבת קען טוען. סאו ס'איז אמעיזינג, ער איז א, ער טשעלענדזשט מיך שוין יעצט, פארוואס דאווענסטו מנחה נאך די שקיעה מיט. Wow! וואס, דאס איז א זאך וואס עס טוט פאר געלט אדער דאס. דאס איז גארנישט פאר געלט, ניין. דאס קאסט געלט, ס'קאסט אראפצופארן זיבן א האלב שעה מיילעדזש, לאמיר זען צו מיין קאלקולעישן ארבעט. דו האסט אין דיין לעבן געטון אזוי, האסט אוועקגעבארגט דיין גאנצע געלט פאר מענטשן. אלע האבן צוריק געצאלט ביי די וועי. אלע האבן צוריק געצאלט. ביסט געגאנגען ארבעטן אין א בעיקערי. פאר געלט. פאר געלט. נאכדעם ביסטו ארויס פון די בעיקערי. כ'האב געארבעט קודם אין גראפטשיק פאר שלום בית. גראפטשיק פאר שלום בית, בעיקערי פאר דאנאטס, איך מיין פאר פרנסה. יא. נאכדעם ביסטו געגאנגען צו אדרמה געוואר ווערן וואס מיינט. אדרמה איז געווען אלס בחור. אה, ס'איז געווען אלס בחור? אלס בחור. יא. סאו, נאכדעם האסטו געעפנט דיין אייגענע ביזנעס. יא. האסט געעפנט דיין אייגענע ביזנעס, האסטו געעפנט ארגאניזעישאנס און אנגעהויבן אוועק. קרבתנו האט זיך אנגעהויבן, ניין די ארגאניזעישאנס איז שוין געווען ווייל כ'האב געארבעט. ער זאגט בשעת ער איז געווען אין די בעיקערי האט ער געהאט ליל שישי'ס. ס'איז מורא'דיג צו זען ווי א אינגערמאן האט גענומען זיין גאול אין לייף אז ער גייט האבן ביי די דרייסיג א ביזנעס אדער א הויז, ער האט עס ענדערשער געמאכט דעם הויז ענדערשער די ביזנעס ווייל אזוי וועט ער האבן א הויז, נאכדעם האט ער ריעלייזט אז ענדערשער וועל איך נישט מאכן דאס געלט איך זאל האבן א הויז, איך וועל מיר ענדערשער מיר בויען מיין בעריערס אין לעבן און ארויסהעלפן אנדערע אידן און דאס וועט מיר זיין מיין הויז. ס'איז בעסער ווי א עקשול הויז. איך שטעל מיך פאר האסט א הויז אויכעט באט. דו האסט אויסגעלאזט איין זאך, די מעביר סדרה זיין. האלט נאך אינמיטן. ס'איז האלט נאך, נאך אינמיטן. יא, ס'איז נאך אין פראסעס. יא, ס'געשעט יעצט, ס'געשעט יעצט. Wow. אברומי, איך בין עכט טשערן חסידים אינספייערד. איז זייער, איך ענדזשוי עס זייער שטארק, די פאקט אז איך פאר, איך זעץ מיך אריין אין קאר, איך האב נישט קיין אהנונג ווי איך קום אן, געפארן, געפלויגן קיין דיטרויט, עיש דיטרויט האט געמאכט א שבת, און דער רבי זאגט מיך אז דיין האוסט איז א דענטיסט, און די ווייב ארבעט אויכעט, און זיי קומען אהיים ממש פאר די זמן, סאו ביז די זמן וועסטו זיין ביי מיין הויז. איך בין געפלויגן מיט מיין קינדער, מיין גאנצע פעמילי. וואו, מ'קען מיטברענגען קינדער אויף אזא שבת? אויב איך צאל די טיקעטס קען איך מיטפליען. יא באט איך זאג זיי ווילן האבן אז דו זאלסט יא קומען מיט זיי דיינע קינדער. ווילן עכט די קינדער ווייל דאס לייגט אסאך צו. ווי אלט איז אה דיין יא, עלטסטע? און דו האסט דו האסט נישט קיין פראבלעם אז קינדער קומען אן צו אזא פלאץ? עווענטשעלי ווי זיי ווערן בחורים דארף מען שוין זעהן אויב ס'איז סטודענטס אדער אויב ס'איז א יונג איזראעל קאמיוניטי, ס'איז שוין. ס'מאכט א דיפרענס וועלכע שבת ס'איז. ס'איז נישט, מ'גייט נישט סתם צו עני קאמיוניטי, ס'איז דא גיידליינס. ס'גייט, דאס גייט דאך ארויפגיין אויף די עיר. ס'גייט זיך סטאפן, ער גייט סטאפן צו גיין אין בערך אזא צוויי יאר ארום וואנס. דאס ווי אלט איז דיין געשעט, עלטסטע? דאס געשעט צו אלע חברה, יא, יא. וועגן דעם דארף מען גאנץ צייט רעקרוטן נייע, ווייל ווען די פעמיליס ווערן גרעסער הערט מען אויף פעמיליס צו ווערן גיין. גרעסער און די פעמ. עס איז דא צייטן וואס א טאטע פילט ער קען שוין נישט. הונדרעט פערסענט ס'טאר נישט קומען אויף די חשבון פון די אייגענע פעמילי. דאס טאר נישט געשען. און וויאזוי האט אונז א גרויסע רבי געזאגט, זעטס זיי מקרב זיין צו ענק און נישט ענק צו זיי. יא. כ'על דיר זאגן נאך מער, די ס'איז דא אויך א משגיח מיט גיידליינס, ווי גייט מען? מען גייט נאר ווי ס'איז דא א עירוב, נאר ווי אונז קען מען האבן סאליד כשר'ע אויסגעהאלטענע עסן. ס'איז נישט דא אזא זאך אז מ'זאל זינגען און טאנצן אן א מחיצה. אונז קען מען סטאפן די גאנצע זאך, זאגן אז אונז קען מען נישט, אן א מחיצה קען מען אונז נישט זיין דא. Wow. סאו ענק ווייסן און זיי וואס ענק אפרישיעטן ווילן. דאס. ענק ווייסן וואס ענק ווילן, ענק קומען אן און ס'דארף שוין זיין אויפגעסעט לויט ענקע. יעדע קאמיוניטי די רבי ווייסט ווער זענען די עכטע פרומע מענטשן, ער קען דאך זיי, ער ווייסט ווער ביי וועם מען קען גיין עסן. איך בין געקומען למשל אין דעטרויט איז א קאמפליטלי פרייע קאמיוניטי, און. סאו ענדליך אפאר מינוט פאר די זמן, מיין האוסט קאלט אז ער איז אנגעקומען אהיים, איך זעץ מיך אריין אין קאר איך פאר אריבער צו צו מיין האוסט, און איך קלאפ אויפן טיר, א גרויסע ברוך הבא, און מיין קינדער הייבן אן אריינצוגיין אין די הויז, און נאך איינער האט אונז מקבל פנים געווען, א גרויסע ווייסע זאך. און מיין קליינער פון צוויי יאר האט זיך דערשראקן און סאו איז אריינגעלאפן אין די הויז, די דאגי געמיינט ער שפילט מיט אים, האט אים אנגעהויבן נאכצולויפן. אוי וויי. עניוועי, סאו ס'איז א מורא'דיגע זאך, כ'וועל דיר זאגן, מיך, איך אליין בין געווארן אינווייטעד איין שבת אין אהייאו, נישט פון טרעוולינג חסידים אבוויעסלי, באט איך בין געווארן אינווייטעד, ס'איז געווען עפעס א ראביי פון פון ניו דזשערסי, און ער גייט כ'מיין יעדע צווייטע וואך, איז בעיסיקלי ער גייט יעדע חודש, ווייל יעדע צווייטע וואך סוויטשט ער, ער קומט יעדע חודש און די צווייטע וואך קומט א צווייטער, סאו זיי סוויטשן, יעדע צוויי וואכן קומט א צווייטער, כאפסט? סאו יעדע צווייטע שבת האבן זיי א שבת זיי מאכן צוזאמען, סאו דער ראביי האט געזוכט איין וואך מנין, ס'איז געווען זיינע חברה האבן נישט געווען עוועילעבל אריבערצוקומען ווייל זיי ברענגען אריבער מנין צו די פלאץ, האבן איינער פון מיינע פרענדס געזאגט אפשר קומסטו אויף א שבת אהייאו, שוין נאו פראבלעם, איך האב מיטגעברענגט נאך אפאר חברים, זענען אראפגעגאנגען דארט אין אהייאו א שבת, און איך בין געווען, ס'פלעגט דארט זיין א סקול, און די קאמיוניטי דייד דאון, יא, בכלל ס'איז א פלאץ ווי מענטשן מופן אוועק, סאו די קינדער וואוינען שוין נישט דארט, און די עלטערע חברה וואס ווילן יא היטן שבת, דא איז זייער סעלעקטעד חברה וואס עקטשעלי היטן שבת, בין איך געווען אזוי אינספייערט אז זענען געזעצן מענטשן וואס יו נאו זיי זעען נישט אויס ווי אונז יא, זיי זיצן אין בית מדרש און זיי שלאפן אין בית מדרש שבת ווייל זיי ווילן נישט אהיימפארן מיט זייער קארס נאכן דאווענען, סאו ס'איז א מורא'דיגע זאך ווען מ'האלט מיט אזא זאך און זיי רעדן צו דיך און זיי קאנעקטן צו דיך און זיי זענען ערליכע אידן און זיצן און יו נאו ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. קענסט קומען קיין וויליאמסבורג ס'דא זען מענטשן אין בארא פארק אויך, קען גיין שומר שבת. באט זיי זעען אויס ווי מיך, וואס זאל איך טוען? דארטן אין דיטרויט די סטארי געווען די סעודה בין איך האט מיר די רבי געזאגט גיי איך עסן ביי א אנדערע פעמילי קאמפליטלי פריי ממילא די גאנצע עסן האט די רבי געברענגט אלעס איז דאבל סיעלד און אלעס ס'איז קומט פון א קעיטערינג אלעס איז כשר איך האב מיך שוין געפרייט איך גיי נישט עסן די סעודה מיט א ווייסע דאגי ארום מיך איך קום אן צו די פעמילי ווי איך דארף גיין מאכן די סעודה פאר זיי און זיי האבן געברענגט אסאך געסטס פרענדס און איך דארף דא ליעדן די מיעל זיי האבן עס געמאכט אין זייער בעקיארד און און איך זאל נישט זען ווי מען צינדט אן די לייט אדער יא זען, געבן א לעש אויס, ניין, דעי סיאינג וואט יו דואינג, יו נאו, מאך עס נישט יעצט. און איך האב געמאכט קידוש פאר זיי, און זיי האבן געזאגט מען דארף זיך וואשן, און אלעס געדארפט מסביר זיין און זינגען. כ'הייב אן צו עסן מיין פיש, און א גרויסע שווארצע קעצי קומט ארויף אויפן טיש. יענער האט נישט קיין דאגי. ער האט נישט קיין דאגי. ער פארקט זיך אין פראנט פון מיך, ער געט א פול ארויס די עיר ברעיק, ער קוקט אין מיין טעלער פיש און אויף מיך, מיין טעלער פיש און מיך. איך האב שוין נישט. איך האב שוין נישט געהאט קיין עסן האב איך שוין נישט געדארפט. ענדליך זיי שיקן עס אראפ, ער גייט אונטער מיין בענקל ווי דער איז, ער פארקט זיך אונטער מיין בענקל, איך האב מיך נישט גערירט יענע סעודה. איך האב שוין געווארט צו פילן די טיקל. דו יו אלוועיס איט סופ דיס וועי? איינמאל געווען זייער פאני גראדע, ס'איז געווען זייער פאני ווען אונז זאגט מען אייביג ווען דו זעסט אז עס קומט ווענילע חלה ווייסטו אז דו גייסטו פאסטן. עס קומט חלה מיט ווענילע און קראמס אז דו גייסט פאסטן דא. זיי האבן אנדערע קאנסעפטס פון ברענגען באט ענק שטעלן דיך צו קעיל מיט. ענק שטעלן נישט אליין צו ענקער עסן? ווען אונז גיימער צו א פלאץ ווי ס'איז דא עכטע עכטע פרומע משפחות גייען מיר צו א פעמילי עסן וואס דער רבי זאגט וועלכע פעמיליס אונז קען מען גיין צו. וואס איז דאס? אה ס'איז דיין פיס, כ'האב מיר דערשראקן ס'איז א קעצי. סאו סאו אמאל קען מען באקומען פרייטאג צונאכטס פאר פיש סושי. כ'האב געוואלט עפעס זאגן, כ'האב געוואלט זאגן פריער האב איך געגעבן א קוק, ס'האט געשמעקט פון א סקאנדאל. סאו. כ'דענק איינמאל איז געקומען, מ'האט זיך געוואשן אויף די שאלעשידעס בילקעס, די געלע, און די נעקסטע זאך וואס מ'האט געסערווט, איך בין געווארן זייער עקסייטעד, מ'האט געסערווט די געפילטע פיש אין טאמעיטא סאוס, די באלס, מיין מאמע פלעגט עס מאכן אמאל פאר סאפער, איך געדענק איך האב עס ליב געהאט, די קענד ביז כ'קאסט. ס'איז געווען מיעט באלס. זיי עסן גלייך די פלייש. שלאג מיר, הא? ביי די וועי, זייער אינטערעסאנט ווייל דו קומסט אן. אקעי, שיס מיך. ס'קומט ביי די וועי, ס'הייבט זיך אן ווען דו זעסט זיי נעמען ארויס א באטל פון קדם גרעיפ דזשוס וואס איז שוין ברוין, און זיי גיסן עס אריין אין די בעכער, און די טאטע מאכט קידוש, דארטן זעסטו א זאך וואס איך זע עס נאר ביי אייכלערס אין די ווינדאו אדער ביי טשערנאבל חסידים שבת, זיי נעמען די זאך ווי מ'גיסט אריין די קידוש וויין און ס'רינט אריין אין אלע קליינע בעכערס. יא יא יא. ס'דא מענטשן וואס האבן עס עכט אינדערהיים וואס יוזען עס? יא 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 שור. איך האב עס געזען ביי א שיינע פאר מענטשן. ס'דא מענטשן וואס מאכן נאר די הויפט פון די שטוב מאכט קידוש. יא דאס איז זייער שטארק ביי די וועי ביי די ליטווישע. אלע קינדער נעמען אראפ א גלאז פון די קידוש ווייל זיי באקומען קידוש וויין. סאו אן טאפ איז דא א לאך, א בעכער מיט א לאך פון אונטן און ס'גיסט עס אריין אין אלע בעכערס איקוועלי, סאו אזוי קען יעדער. ס'טעיסט ווי מ'טרינקט געשמאלצענע אייזן. פארוואס זאגסטו אזוי? ס'ווענדט זיך צו דאס אה ניין ניין. איך געדענק ווען איך האב ס'טעיסט ווי סילווער פאליש. יא. איך האב געארבעט ביי לודמיר דזשודעיקא האב איך געארבעט ווען די קאנצעפט איז ארויסגעקומען אין זילבער און מען האט דאס געמאכט אין סילווער פלעיטעד אין ארץ ישראל, מען האט עס אריינגעברענגט דא אהער, ווען דאס איז ארויסגעקומען אויף די גאס די איידיע, האט זיך פארקויפט טויזענטער שטיקלעך דערפון, און אזוי ווי דו זאגסט ביי די ליטאים די ליטווישע, דזשאסט די די. כ'ווייס, איך דארף, איך האב, איך בין פאר סאם ריזען, פרעג מיך נישט פארוואס, קידוש שבת ביינאכט איז מיין. איז מיין זייער קאנעקטינג זאך פאר מיך, און איך בין נישט מוותר אויף קידוש שבת ביינאכט. וואס די מוותר? און איך דארף זיי בעטן רשות, איך זאג זיי אז איך בין זייער מקפיד, איך מאך קידוש שבת ביינאכט קידוש, איך מעג מאכן קידוש, יעצט רוב פון זיי זיצן אויך ביי קידוש, און איך שטיי. סאו ס'איז אינטערעסאנט פאר זיי אויכעט. פארוואס זאלסטו נישט מאכן קידוש? ווער מאכט קידוש אויב נישט די הויז? אויב נישט די. די בעל הבית פון די הויז. ניין, אויב ס'איז א היימישע מענטש. אה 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 אה. סא, ס'איז א אפילו פראבלעם? ס'איז דא צען קאפלס מאכט נאר די בעל הבית. שוין, סאו אברומי, שכוח פארן ארויפקומען, ס'איז געווען עכט אינספיירינג, ס'איז געווען מער א אינספיירינג זאך צו זען וואס איז פשט פון דעם זאגסט יעדעס מאל ביסטו ארויפגעקומען אויף די שאו? ווייל ס'איז אפאר סטעפס ארויף. פרעג מושי, ווי איז מושי? קעים אפ אן די שאו? ווי איז מושי? כ'מאך אים אויפגעהערט. ער האט זיך ארויפגעזעצט אויף אים, דעמאלישט. וויאזוי גייטס טאקע? הי קעים אפ אן די שאו? יא. אברומי איי ריעלי אפרישיעט איט אז דו ביסט ער דארף ארויפגעקומען. קאנקלודן. נו. ער דארף קאנקלודן. סאו וואס איז דיין מעסעדזש? וואס איז דיין מעסעדזש פאר קומסט דאך מיט א מעסעדזש, קומסט דאך נישט סתם אזוי שמועסן און דאס ווייל ווען דו גלייכסט אים קאלסטו אים סתם אזוי אן פרעגן וואס איז נייעס. דאס טוט ער אויך. זייט ער האט די פאדקעסט האט ער נישט קיין צייט צו מיר. ער האט די פאדקעסט ער ראלט ארום מיט דעם קליינעם וואס הייסט עס נאך. סאו אויב איי קען קאנקלוד מיט א זאך וואס מענטשן קענען ארויסנעמען איז פירסט אוו אלל קריעט איינער וואס אין ביזנעס דו ווילסט קריעט דיין דריעם באט נישט אין קאפ פען ענד פעיפער, שרייב אפ עקזעקט ביזנעס פלען וויאזוי דו ווילסט דיין ביזנעס זאל אנהייבן, דו ווילסט עס זען א יאר פון יעצט, דו ווילסט עס זען פינף יאר פון יעצט, וואס איך טוה עס נאך ביז היינט, איך מוף יעצט, ברוך השם זיי האבן געוואקסן זייער שטארק, און אונז מופן מיר די אפיס צו א גרעסערע לאקעישאן נעקסטע וואך, און איך האב, איך גיי עפענען נאך דיפארטמענטס וויטין די ביזנעס, און ס'איז אלעס כ'האלט אינמיטן אראפשרייבן אויף פען און פעיפער די גאנצע פראסעס וואס איך וויל טון, ס'איז זייער זייער א העלפפול, און אסאך מאל איז עס שווער פאר מענטשן זיך צו עקספרעסן אויף פעיפער, מ'דארף זיך נישט עקספרעסן אין פילינגס, מ'דארף סעטן גאולס, ווי לאנג וויל איך, ווען וויל איך אנקומען צו די מיילסטאון, ווען וויל איך זיך צוריקקוקן און מעזשערמען דארפסט צו איך טו ריכטיג. דארפסט האבן עפעס וואס גייסט נישט אנקומען אין צו. קאפ, נישט אין קאפ, פען און פעיפער. און ווען דו האסט א דיבעיט פון צוויי ביזנעסעס, שרייב אפ די מעלות מיט די חסרונות פון ביידע, פען און פעיפער. און טאמער קענסטו עס נישט אליינס טון, גיי צו רינגל ענד קא. העיר יו גאו. ענד דעטס נאמבער וואן. נאמבער טו איז אין טערמס פון יעדע איינער האט קעפעביליטיס פון אויפטון זאכן. פון קליינע איידיעס וואס מ'קען דעוועלאפען, און פון נישט יעדע איינער איז, עגעין, אונז האבן אלע, אין קרבתנו האט זיך געעפנט פאר מענטשן וואס האבן פול טיים דזשאבס, יעדער איז ביזי, מען האט אריין געפושט מוצאי שבת מיט ביינאכטס מיט מעיד איט העפן, קרבתנו איז היינט א ווארלד ווייד, מען קאלט אונז פון לאנדאן פון ארץ ישראל, מען קומט צו פארן צו קרבתנו פון ארץ ישראל פון אויסטראליע פון לאנדאן פון קאנאדע פון אלל אווער, מען קומט אונז האבן יעדעס מאל די לעצטע פאר מאל געהאט קאפלס פון אוסטרעליע וואס זענען געקומען צו פארן צו די שבת און צוריק געפארן ס'איז טווענטי פאר אווערס יא. רייט. פון ארץ ישראל קאפלס קומען סאו. יעדער איינער קען מיט א קלייניקייט, מען קען מאכן ערטקוועיקס אין די וועלט, מען קען אויפטוהן א וועלט, חוץ פון וואס ס'איז אונז האבן אויף קרבתנו ספיטשעס, לעקטשערס האבן שוין געהאט אויף תורה עניטיים אווער טו מיליאן קליקס. Wow! צוויי מיליאן איז א נאמבער, כ'מיין ס'איז נישט. רילי? כ'מיין ס'איז א אלפאבעט. וועגן דעם האב איך עס קאנפירמד. סאו דאס מיינט אז אין די גאנצע וועלט דאס האט געטשעינדזשט אונז הער מיר צוריק פון רבנים און פון פון מנהלים פון אלל אווער פון אלל אווער ס'איז האסט א איידיע וואס קען א צווייטער קען נאשן דערפון? און איט דאז נאט העוו טו מעיק סענס ווען ס'קומט צו די אייבערשטער העלף אים נישט אויספיגערן צו ס'גייט מאכן סענס אדער נישט דזשאסט דו איט ס'קומט צו ביזנעס דארפסטו מאכן השתדלות ס'זאל מאכן סענס אויף פען און פעיפער. באט דו האסט געעפנט דיין ערשטע ביזנעס, איט העד נאו סענס, כ'מיין. איך האב עס געהאט אויף פען און פעיפער ס'האט געמאכט סענס פאר מיך. האסט געהאט א קרבתנו האט אפיס? נאך קיינמאל נישט געמאכט קיין סענס. שושלת האט נאכנישט קיין פלאן, מען ווייסט וואס מען וויל טון. באט איף יו, ווען ס'קומט צו טון עפעס פאר די אייבערשטער, דו דארפסט נישט האבן קיין פלאן, דו דארפסט נאר טון, און די אייבערשטער גייט דיך שוין העלפן. Wow. דאס איז א מעסעדזש. דו דארפסט נאר האבן א פלאן. פאר ביזנעס. א ביזנעס פלאן. א פלאן האט די אייבערשטער. ווען ס'קומט צו אויפטון דזשאסט דזשאמפ אין ענד סטארט דואינג. די פלאן וועט שוין מיטקומען. ווערי נייס. שכוח אברומי. טענק יו, טענק יו פיני, טענק יו רב חילי. און מיט דעם ענדיגט זיך. זיי געזונט.